1 Jueces. Jueces capítulo 1. Judá sok Simeón la stsakik Adonisedec. K'alal lajix a te Josué, te israeletik la sjojk'obeyik te Kajwaltik mach'a sts'umbal te neel ya xba yak'bey guerra te cananeoetike. Te Kajwaltik la yal te ja' neel ya xbajt te sts'umbal Judá, ja' ya x-ak'bot ta sk'ab yu'un Kajwaltik te k'inale. Ja' yu'un te sts'umbal Judá la yik' te yermanotak, ja' te sts'umbal Simeón, swenta yu'un jun me ya yak' sbaik ta spojel te k'inal te ya xk'ot ta swenta Judá. Sok ta patil ya xba spojik te k'inal te ya xk'ot ta swenta Simeón. Te sts'umbal Simeón sok te sts'umbal Judá la sch'uunbey sbaik te sk'opike. Jich yu'un te sts'umbal Judá la spojbey sk'inal te cananeoetik sok te sk'inal ferezeoetik, ja' te mach'atik ak'botik ta sk'abik yu'un te Kajwaltike. Ta lum Bezec la stsalik 10,000 ta jtul. Ta yolilik ay te Adoni-bezec. Manchuk me an bael te Adoni-bezec la snutsik bael, la stsakik, la se'tbeyik lok'el schebal te sme' sk'ab sok schebal te sme' yakane. Te Adoni-bezec jich la yal: Jo'on neel la jse'tbey lok'el 10 xchawinik ta jtul sme' sk'ab sok sme' yakanik te ajwaliletike, ja' la stamik sobrail we'elil ta ye'tal jmesa. Ora yo'tik sujt'ix ta jwenta yu'un Dios te bin la jpasbeye, xi. La yik' bael ta Jerusalén, tey laj a. Sts'umbal Judá la yich' Hebrón sok Jerusalén. Te sts'umbal Judá la yochintayik Jerusalén, la yich'ik. K'alal laj yo'tanik ta smilel ta puñal spisil, ora la xchik'ik te lume. Ja'nix jich ba yak'beyik guerra te cananeoetik te nainemik ta witstikil, ta Néguev sok ta koel k'inal bael. Ba stsalik te cananeoetik ta lum Hebrón, te Quiriat-arba sbiil ta nelale, sok la stsalik Sesai, Ahimán sok Talmai. Otoniel la yich' Debir sok ak'bot yinamin Acsa. La yak'beyik guerra te lum Debir, te Quiriat-sefer sbiil ta nelale. Te Caleb la yal ta jamal: Te mach'a ya stsal Debir, ya kak'bey yinamin te kantsil nich'an Acsa, xi. Te mach'a la ya'iy tsalaw, ja' te Otoniel te snich'an Cenaz, te yijts'in Caleb. Jich yu'un te Caleb la yak'bey yinamin te yantsil nich'an Acsa. Ja'uk me to, te k'alal k'ot ta stojol te Otoniel, la yalbey te yakuk sk'ambey jsejpuk sk'inal te state. K'alal la yil Caleb te ko ta sburro te Acsa, jich la sjojk'obey ya'iy: ¿Bin la apas? xi. La yal te Acsa: Yu'un ay bi ya jk'ambat jtebuk. Te bit'il la awak'bonix te k'inal ta Néguev, ak'bon sok slok'ib ja'etik, xi. Jich yu'un te Caleb la yak'bey te slok'ib ja'etik ta kajal sok ta alan. Te bin la yich'ik Judá sok Benjamín. Te sts'umbal Hobab, te kenita winik, te sni'al mamal Moisés, lok'ik bael ta lum palmaetik, sjoynej bael te sts'umbal Judá. Bajtik ta bay te jojchol takin k'inal yu'un Judá te ay ta stojol sur yu'un lum Arad, la sjoin sbaik ta nainel sok te yajwal k'inal tey a. Te sts'umbal Judá bajt sok te sts'umbal Simeón, jich te bit'il chapal yu'unik, ba stsalik te cananeoetik te nainemik ta Sefat, la sjinik ta jk'axel te lume, ja' swentail te Horma la yak'beyik sbiline. Ja'uk me to, ma ju' yu'unik te la yich'ik te lum Gaza, te lum Ascalón, sok te lum Ecrón, ni te sk'inalik te nopol ayik soke. Te Judá jo'inbilik yu'un te Kajwaltik, jich ju' yu'unik yich'el te witstikile. Ja'uk me to, ta spamle ma ba ju' yu'unik stsalel te mach'atik nainemik tey a. Melel yich'oj pasel sok tak'in te carretaetik yu'unike. Te Caleb ja' k'ot ta swenta te Hebrón, jich bit'il yalobey sk'oplal Moisés. Te Caleb la slok'es bael yoxebal sts'umbal Anac. Yan te sts'umbal Benjamín ma ju' yu'un slok'esel te jebuseoetik te nainemik ta Jerusalén. Ja' yu'un ta ora to, te jebuseoetik pajal nainemik ta Jerusalén sok te sts'umbal Benjamín. Sts'umbal José la yich'ik Betel. Te sts'umbal José la snopik te ya xba yak'beyik guerra te lum Betel, ja' te Luz sbiil ta nelale. Neel la stikunik bael ta ilel, koltayotik yu'un te Kajwaltike. Te j-ilwanejetik la yilik jtul winik yak ta lok'el tel ta ti' lum, jich la yalbeyik: Teme ya awak'botik kiltik banti ya x-ochotik, ja' yu'un te jo'otik bayal ya jk'uxtaytikat, la yutik. Te winik la yak' ta ilel banti ya x-ochik, jich och smilik ta puñal ta spisil te mach'atik ainemik tey a. Ja' nax ma la yak'ik ta lajel te mach'a la yak' ta ilel te sbelal ochel sok spisil mach'atik ay yu'un. Ta patil te winik bajt ta sk'inal hititaetik, la spas yach'il lum tey a, Luz sbiil k'ot yu'un, jich sbilinej ta ora yo'tik. Ma jk'axeluk ju' yu'un te sts'umbalik Manasés sok Efraín. Te sts'umbal Manasés ma ju' yu'un te la slok'es bael yajwal te lumetik Bet-seán, Taanac, Dor, Ibleam sok Meguido. Ni ja'uk ju' yu'un slok'esel bael te mach'atik ainemik ta ch'in lumetik te nopol ayik soke. Ja' yu'un te cananeoetik ainik xan tey a. Te k'alal la yich' yip te israeletik, ju' yu'unik te la yak'beyik spas buen tulan a'tel te cananeoetik, pero ma ju' yu'un slok'esel bael. Te sts'umbal Efraín ja' nix jich ma ju' yu'un slok'esel ta Geser te cananeoetik te ainemik tey a, jich ainik jilel ta yolilik. Bila yich'ik te yantik sts'umbal Israel. Te sts'umbal Zabulón ja' nix jich ma ju' yu'unik slok'esel te cananeoetik te ainemik ta lum Quitrón sok Nahalal, jich jun yo'tanik ayinik ta yolilik. Ja'uk me to puersa la yak'beyik spas tulan a'tel. Te sts'umbal Aser ja' nix jich ma ju' yu'unik slok'esel te cananeoetik ta lumetik Aco, Sidón, Alab, Aczib, Helba, Afec sok Rehob, te bit'il ma ju' yu'unike ja' nix jich ainik jilel tey a. Te sts'umbal Neftalí ja' nix jich ma ju' yu'unik slok'esel te cananeoetik ta lum Bet-semes sok ta lum Bet-anat, ja'uk me to la yak'beyik spas tulan a'tel, jich a ainik jilel ta yolilik. Te amorreoetik la stenik bael te sts'umbal Dan k'alal ta witstikil, ma la yak'ik koel ta spamle. Jich yu'un te amorreoetik tey nix ainik ta lumetik Heres, Ajalón sok Saalbim, pero te k'alal la yich' yip ta lek te sts'umbal te José, jich la yak'beyik spas tulan a'tel te amorreoetike. Te sti'il sk'inal te edometik bajt ta moel k'inal yu'un Acrabim k'alal ta lum Sela sok bajt xan ta kajal. Jueces capítulo 2. Ch'ul abat yu'un Kajwaltik ta Boquim. Te ch'ul abat yu'un Kajwaltik lok' ta Gilgal, bajt ta Boquim. Jich la yalbey te israeletik: Jo'on la jlok'esex tel ta Egipto, la kik'ex tel ta bay in k'inal to te la kalbey te antiguo ame atatike. Mayuk bi ora ya jlajinbey sk'oplal te trato ku'un ta atojolik te ja'exe, xoon. Ja' la kal yu'un te manchuk ya apasik trato sok te mach'atik yajwalik te k'inale, sok te yakuk ajinbeyik te skajtijib ta chik'el majtaniletik yu'unike. Ja'uk me to ma la ak'an la ach'uunik. Ilawil te bila apasojikixe. Jich yu'un ya kalbeyex yo'tik: Ma ba ya jlok'esbeyex bael te lumetike, te lumetik sok diosetik yu'unik. Ja' me a'yakilik ya xk'ot ta atojolik te ja'exe, xi te ch'ul abate. K'alal laj yo'tan ta k'op te ch'ul abat yu'un Kajwaltik, spisil te israeletik jajchik ta tulan aw ta ok'el. Ja' swentail te Boquim k'ot sbiil yu'unik ta bay k'opoje. Tey la yak'beyik milbil smajtan a te Kajwaltike. Laj Josué. K'alal la sk'opon xan jilel israeletik te Josué, jujujtul bajt ta sk'inal te k'ot ta swentae. K'alal kuxul to a te Josué, Te israeletik jun yo'tan la sch'uunbeyik smandal te Kajwaltik, sok nix te k'alal kuxulik to jilel te mamaletik te la yilik te bi muk' la spas te Kajwaltik ta swenta xk'uxtayel Israel. Pero laj te Josué, 36 ya'bilal a, la smukik ta sk'inal nix ta Timnat-sera, te ay ta stojol norte yu'un te wits Gaas, ta witsikil yu'un Efraín. Lajik ta spisil te israeletik te ayikix ta k'inal a te k'alal kuxul to a te Josué. Ja' yu'un te mach'atik ayinik xan ta patil, ma la sna'beyikix sba te Kajwaltik sok spisil te bitik la spas ta xk'uxtayel te Israele. Israeletik la yijkitayik Kajwaltik. Te israeletik la spasik bi amen ta sit te Kajwaltik, ja' te bit'il jajchik ta xch'uunel lok'ombaetik yu'un Baal. La yijkitayik ta yo'tanik te Kajwaltik te Dios yu'un te antiguo sme'statik, te lok'esotik tel yu'un ta Egipto. Ja' la yak' sbaik ta xch'uunel te lok'ombaetik yu'un te lumetik te ayinemik ta sjoyobale. Jich la sjajchesbeyik yilimba te Kajwaltike. La yijkitayik ta yo'tanik ta skaj xch'uunel te Baal sok te jayeb ta jchajp lok'ombaetik yu'un te Astarte, te antsil diose. Ja' swentail te ilin Kajwaltik ta stojol Israel, jich la yak' taluk j-elek'etik te tal spojbeyik te bitik ay yu'unike. Te skontroik te ayik ta sjoyobal tsalotik yu'un, xujt' ma ju' yu'unik te ya stsal sbaik soke. Jujun buelta te ya xbajtik ta guerra, mayuk ta koltayel yu'un te Kajwaltike. Xkechkonik ta bolobel, melel jich nix albot sk'oplalik ta neelal. Manchuk me ak'botikix tulan swokolik te israeletik yu'un te Kajwaltik. Ja'uk me to la xchiknantesbey juezetik te ya xkoltayotik yu'un te bit'il yak ta bael ta pojel sbilukik yu'un te j-elek'etike. Ja'uk me to te israeletik ma la yich'ik ta muk' te juezetike. K'axel chebaj yo'tanik ta stojol Kajwaltik, la xch'uunik lok'ombaetik te skuyojik ta diosetike. Te antiguo sme'statik la xch'uunbeyik te mandaliletik yu'un Kajwaltik, yan stukelik ma ja'uk la snopbeyik te yo'tanike. Te juez ya sle jujun buelta te Kajwaltike, ya xkoltayot yu'un te jayeb k'aal kuxule, sok ya xkoltayotik te israeletik ta sk'ab te skontroike. Te Kajwaltik ya sna'bey yobolil sbaik k'alal ya ya'iybe stojol yajkanik, yu'un ya xwoklajik bayal yu'un te uts'inele. Ja'uk me to te k'alal ya xlaj te juez, ya xcha'boltes sbaik xan, ja' k'axem to xan jelawen la spasik a te bit'il sme'statike. La xch'uunik sok la yak' sbaik ta abatinel yu'un lok'ombaetik te skuyojik ta diosetike. Ma la yijkitayik te bi snopojik spasel sok te sbolil yo'tanike. Ja' swentail te ilin yo'tan Kajwaltik ta stojol Israel, jich la yal: Te lume ma xyich'ikix ta muk' te trato jchapoj sok te antiguo sme'statike, sok ma sk'an xch'uunbonikik te jk'ope. Ja' yu'un ma ba ya jlok'esbey bael ni jchajbuk te lumetik te ma lok'emuk bael yu'un te Josué te k'alal ma to xlaj a, xi te Kajwaltike. Ja' la sk'an yil Kajwaltik a teme ya xch'uunbeyik smandal jich bit'il te antiguo sme'statike, o teme ma sk'anikix stukelike. Ja' swentail ta yo'tan Kajwaltik te ma la slok'esbey bael yajwal te lumetik te banti ma ba ak'bot ta sk'ab Josué, jich nax la yijkitay jilel. Jueces capítulo 3. Lumetik jilik ta Canaán. Ay lumetik te jilik ta spamal k'inal te la sk'an yo'tan Kajwaltik te ya yak'bey ta swenta prueba ta stojol te israeletike. Ja'ik te yal snich'nab israeletik te ma to ayinemik a te k'alal la yak'beyik guerra ta yich'el sk'inal te cananeoetike. Te Kajwaltik la yijkitaybey swenta yu'un ya snopik guerra te mach'atik ma la yilik guerra ta nelale. Jilik te jo'tul ajwalil filisteoetik, sok spisil te cananeoetik, sidonetik, sok heveoetik, te ayinemik ta witstikil yu'un Líbano, k'alal ta wits Baal-hermón, Ja' to k'alal ta ba ya xju' k'axel beel ta awitstikil ta lum Hamat. Ja'ik te lumetik jilik swenta yu'un ya yak'bey prueba te Kajwaltik ta stojolik a te israeletik, yu'un la sk'an yil teme ya xch'uunik te mandaliletik te yak'obey te antiguo sme' statik ta swenta Moisés. Jich te israeletik jajch sjoin sbaik ta k'inal sok te cananeoetik, hititaetik, amorreoetik, ferezeoetik, heveoetik sok te jebuseoetike. Te snich'nab Israel, keremetik ach'ixetik, la yik' sbaik sok te keremetik ach'ixetik yu'un te lumetik, sok la xch'uunik te lok'ombaetik yu'unike. Otoniel la skoltay Israel ta sk'ab Cusán-risataim. Te ya'tel israeletik amen ta sit Kajwaltik, ja' te bit'il la yijkitay ta yo'tanik, sok jajchik ta xch'uunel te lotil dios Baal sok te antsil dios Asera. Ja' ilin Kajwaltik ta stojolik yu'un, jich la yak'bey ta sk'ab Cusán-risataim te muk' ajwalil ta Mesopotamia. 8 ja'bil ochik ta abatinel yu'un Cusán-risataim. Ja' to k'alal la yalbeyik wokol te Kajwaltike, jich la sle stukel te mach'a tal ta koltayel yu'une, ja' la yak' ta jkoltaywanej te Otoniel snich'an Cenaz, te ja' yijts'in Caleb. Te espíritu yu'un Kajwaltik jul ta weintenel yu'un te Otoniel, ja' juez k'ot yu'un te israeletike, lok' bael ta guerra. Te Kajwaltik la yak'bey ya'iy tsalaw ta stojol Cusán-risataim, ta patil ay 40 ja'bil la majk'op ta bay te k'inale. A'ot la skoltay Israel ta sk'ab Moab. Ta patil laj te Otoniel, te israeletik cha'jajchik xan ta spasel bi amen ta sit te Kajwaltike. Ja' yu'un te Kajwaltik la yak'bey yip Eglón te muk' ajwalil yu'un Moab, kajal yip yu'un a te Israel. Te Eglón la schap sok amonetik sok amaleketik tal yak'beyik guerra te Israel. La yich'beyik te lum palmaetik. 18 ja'wil la yak' sbaik ta abatinel te israeletik yu'un Eglón. Ja' to k'alal la yalbeyik wokol te Kajwaltike, jich la slebey mach'a ya xkoltayotik yu'un. Te jkoltaywanej ja' te jtul winik k'exen k'ab ya x-a'tej, A'ot sbiil, snich'an Gera, te ay ta sts'umbal Benjamín. Ta yorail ak'el patan, te israeletik ja' la stikunik A'ot ta stojol Eglón. Te A'ot la spas bael spuñal, cha' jech la yak'bey ye, ay oliluk metro te snajtile. La xchuk bael ta xch'ujt ta yutil snajtil k'u' ta swa'el. La yich' bael te patan ta stojol Eglón te jujp'en ta leke. Ta patil te k'alal laj yo'tan ta yak'el patan ta stojol Eglón, te A'ot lok' bael sok te sjo'tak te sjoineje. Ja'uk me to, te k'alal k'ot ta bay lok'ombaetik te ayik ta nopol Gilgal, te A'ot sujt bael ta stojol Eglón, jich la yalbey: Ajwalil, ay jtebuk k'op ku'un ya kalbat, pero muken me ya sk'an ya kalbat, xi k'oel. Jich yu'un te ajwalil la yalbey mandal te mach'atik ayik ta abatinel yu'un te ma xk'opojik, jich lok'ik bael ta stojol. Te k'alal jilix stukel sok Eglón a te A'ot, nakal ta yutil na ta swenta yorail verano, tal ta stojol jich la yalbey: Te k'op la kich' batel, ajwalil, ja' ta swenta te Diose, la yut. Te k'alal la ya'el stojol Eglón, jajch tel ta smuk'ul naktijib. Te A'ot te jk'exen k'abe la yak' bael sk'ab ta swa'el, la slok'es te puñal, la sts'apbey ta xch'ujt te Eglón. Tulan nax la sts'apbey ochel, xch'ixil och bael te stak'inale, sok yakan och bael ta yalel. K'axel bik'ot bael te puñal yu'un xepuil te Eglón. Te A'ot tey ts'apal la yijkitay te spuñale. La smak jilel sok smajkil tak'inul sti' te nae, lok' bael ta ventana. K'alal baemix a, talik te mach'atik ayik ta abatinel yu'un te ajwalil, la yilik te makajtik te ti'naile, la skuyik te yu'un smakoj sba ta na, te yu'un yak ta tsa'nel. K'alal jalajemikix ta smaliyel, jajch ta woklajel yo'tanik yu'un te ma xlok' tel te ajwalile. Jich yu'un la stsakik te llave, la sjamik te sti' na. Te k'alal jam yu'unik, lajemix la staik te yajwalike. Te bit'il ya kalik ta xch'ayel k'aal yu'un smaliyel te aot lok'ix ta anel, k'ax bael ta bay lok'ombaetik ta Gilgal, ba snak' sba ta Seirat. K'alal k'ot ta sk'inal israeletik, la yok'esin xulubil ta bay witstikil yu'un Efraín ta swenta yik'el tel te israeletike, spisilik koik bael ta witstikil, tsobbilik bael yu'un aot. Te aot la yalbey te ya me sts'aklinik bael, melel te Kajwaltik ya yak'bey stsal te skontroike, ja' te moabetike. Jich la sjoinik bael, la yich'ik te tek'oja' yu'un Jordán, sok ma'yuk mach'a la yak' k'axel jtuluk. Ja' yorail a te la smilik 10,000 ta jtul moabetik, spisil te soldadoetik tulanik, sok te ma xiwike, nijtuluk kuxul ajil. Away bit'il la yich' stsalel te moabetik yu'un te israeletike, ta patil 40 ja'wil la majk'ob ta bay te k'inale. Samgar la skoltay Israel ta sk'ab filisteoetik. Te yan jtsobwanej, ja' te Samgar te snich'an Anat, la smil 10 xcha'bajk' filisteoetik ta sni' stak'inal stijibal jok'lum wakaxetik, Aguijada sbiil. Te Samgar jich la skoltay te Israele. Jueces capítulo 4. Débora sok Barac la stsalik Sísara. K'alal laj bael te aot, te israeletik jajch'ik xan ta spasel te bila amen ta sit te Kajwaltike. Jich yu'un te Kajwaltik la yak'bey ta sk'ab Jabín, ajwalil cananeo, ay ta lum Hazor, te mach'a ay ta tsobwanej ta swenta te soldadoetik yu'un Jabín, Sísara sbiil, nainem ta Haroset-goim. Te Jabín ay 25 carreta tak'inetik yu'un. Tab ja'wil la yak'bey buen tulan woklajel te israeletik, ja' to k'alal la yalbeyik wokol te Kajwaltik te yakuk xkoltayotik yu'une. Ja' te bi ora ay ta weintenel te israeletik yu'un jtul antsil alwanej, Débora sbiil, yinam Lapidot. Te Débora spisil ora la snajk'an sba ta ye'tal palma. Ak'bot sbiil yu'unik te palma yu'un Débora. Ay ta witstikil yu'un Efraín, te te' ay ta olilal yu'un te lumetik Ramá sok Betel. Te israeletik spisil ora talik ta stojol te ants ta xchajbanel te k'opetik yu'unike. Ay jun k'aal te Débora la stikun ta ik'el jtul winik Barac sbiil, snich'an Abinoam. Te winik ainem ta Cedes, pamlum te ay ta sk'inal sts'umbal Neftalí. Te Débora jich la yalbey: Te Kajwaltik te Dios ku'untik te israelotik, ay smandal ya yalbat: Baan ta bay wits Tabor, tsoba 10,000 ta jtul winiketik tey a te sts'umbal Neftalí sok sts'umbal Zabulón. Te jo'on ya kak' ya xtal te Sísara te jtsobwanej soldadoetik yu'un Jabín ta yokja' Cisón, ya xtal yak'bat guerra sok te carretaetik sok te soldadoetik yu'une. Ja'uk me to, ya me kak'beyex ta ak'abik, xi te Diose, la yut. La yal te Barac: Ja'nax me ya xboon teme ya ajoinon baele, yan teme ma ba ya ajoinon bael, ma ba ya xboon, xi'. La yal te Débora: Yakuk, ya joinat bael. Ja'uk me to, te bi yutsilal ya xk'ot ta pasel te ya ajache, ma me ja'ukat awu'un stukel. Melel te Sísara ya x-ak'ot ta sk'ab jtul ants yu'un te Kajwaltike, xi'. Jich yu'un te Débora bajt sok te Barac ta Cedes. Te Barac tey la yik' a te sts'umbal Zabulón sok te sts'umbal Neftalí, ju' yu'un stsobel 10,000 ta jtul winiketik. Te Débora bajt sok. Ta jijte' ta Zaanaim, te nopol yiloj sba sok lum Cedes, tey yak'oj scampamentoik te Heber, te kenita winik, te la slok'es sba tel ta stojol te yantik kenitaetik, te sts'umbalinejik tel te Hobab, te sni'al mamal Moisés. K'alal la ya'iy stojol Sísara te moemix bael ta wits Tabor te Barac, La stsob tel te 200 karreta tak'inetik sok spisil te soldadoetik yu'une, beenik bael k'alal ta Haroset-goim k'alal yok ja' Cisón. Jich yu'un te Débora la yalbey te Barac: Jajchan me, melel te Kajwaltik ya me yak'bat ta k'ab yo'tik te Sísara. Te Kajwaltik ja' me j-ik'wanej ta stojol te soldadoetik awu'une, xi'. Te Barac koj tel ta wits Tabor sok te 10,000 soldadoetik yu'une. Te Kajwaltik la yak'bey muk'ul xiwel ta yo'tanik te yajwal karretaetik sok te soldadoetik yu'un Sísara. Ja' te bi ora la sta sba ta guerra sok te Barac. Te Sísara ora kot ta skarreta, an bael ta yakan. Te Barac la snuts bael te soldadoetik sok te karretaetik k'alal ta Haroset-goim, te bi k'alil k'ot ta pasele, mayuk ni jtuluk soldado yu'un Sísara te kuxul jilel, spisil lajik. Te Jabín te ajwalil yu'un Hazor, jun yo'tan sba sok te mach'atik ay yu'un Heber te kenita winike. Te Sísara te bit'il an bael ta yakan, k'ot k'alal ta snail pak' Jael te yinam Heber. Te Jael lok' tel ta stael, jich la yalbey: La, Kajwal, ochan, ma xiwat, la yut. Te Sísara och bael. Te Jael la snak', la smuk ta pak'. Te Sísara la sk'an ja' yuch', yu'un bayal takinti'il la ya'iy. Te Jael la sjambey sti' nujk'ul te yawil leche, la yak'bey yuch', patil la smuk xan ta pak'. Te Sísara la yalbey te Jael: Ay nan ta yochibal nail pak'. Teme ay mach'a ya xtale, teme ya sjojk'obat: ¿Ay bal mach'a ay ta yutil ana? Teme xie: Ma'yuk, uta me, xi'. Ja'uk me to mero luben te Sísara, jich k'ub swayel. Jich yu'un te Jael la stsak martillo sok jch'ix estaca te ya xtuun ta snijt'anel snail pak' a, noptsaj bael, k'unk'unax ta yalel ta banti ay Sísara. La sbajbey koel ta xujk' xchikin, jelaw k'axel ta lum, jich laj te Sísara. K'alal k'ot te Barac ta sleel te Sísara, te Jael lok' bael ta stael, jich la yalbey: La ilawil, ya kabat awil te mach'a yakat ta sleele, xi'. Te Barac och bael ta nail pak', lajemix ak'osta te Sísara, ts'apal koel estaca ta xujk' xchikin. Te Kajwaltik ja' yorail te la yak' pejk'ajuk yip te ajwalil cananeo Jabín ta stojol te israeletike. Jich jajchik te israeletik, kechkon ta tulanajel te bi la spasbeyik ta stojol te Jabín, ja' to k'alal la smilik. Jueces capítulo 5. K'ayoj yu'un Débora sok Barac. Ja' yorail te jajch ta k'ayoj te Débora sok te Barac, te snich'an Abinoam, jich la yalik ta k'ayoj: Albeyaik yutsil sk'oplal ta apisilik te Kajwaltike, melel ay ta sk'inal Israel winiketik te toyol yo'tanik yu'un guerra, melel ay tonix ta yolilik te ya xch'unik ik'el ta guerra. Aybonik awa'iy stojol jk'op, ja'ex ajwaliletik. Aybonik awa'iy stojol jk'op, ja'ex te ya xmandalajexe. Ya jk'ajintay te Kajwaltik, ya jk'ajintay te Dios ku'untik te israelotike. K'alal lok'at tel ta Seir, Kajwal, k'alal lok'at ta akiltik yu'un Edom, nijk' te lum k'inal, nijk' te ch'ulchane, te tokaletik la smalik koel te ja'al. Ta atojol, Kajwal, ta atojol atukel, Dios yu'un Israel, la stij sbaik te witstikile, la stij sba te wits Sinaí. Te k'alal ay ta k'inal te Samgar snich'an Anat, sok te k'alal ay ta k'inal te Jael, te beometik la yijkitayik jilel te bebetike, beenik ta ch'in beetik te chujkulike. Te ch'in lumetik yu'un Israel jil yu'unik ta spisil. Jich ora la jtejk'an jba te jo'one, jo'on Débораon, te sme' k'oemon te Israele. K'alal la stsaik yantik diosetik, ay guerra ta sti'il te lume. Pero mayuk bay chiknaj smajkil sbak'etalik sok ni junuk lanza, ta yolil te 22000 te Israeletike. Jo'on ayex me ta ko'tan, muk jtsobwanejetik yu'un Israel sok te ants winiketik ta jlumal te la xch'uunik ik'el ta guerra. Albeyaik lek yutsil sk'oplal ta apisilik te Kajwaltike. Alaik ja'ex te ya xmoex ta t'ujbil burroetik, sok ja'ex te ya xnajkajex ta bay limbil alfombra pak', sok ja'ex te jbeomexe. Te mach'atik stsoboj sbaik ta banti te uch'balil ja', ya yalbeyik sk'oplal te ja' jtsalwanej te Kajwaltik, ja' ya ya'iyojik tsalaw te ch'in lumetik ta Israel. Wik'a asit, Débora, wik'a asit, wik'a asit, k'ajintaya k'ayo, sok ja'at Barac, xnich'anat Abinoam, jajchan, ik'a bael te jchukeletik awu'une. Jich koik tel te Israeletik, tal yak'ik tulan guerra sok te mach'atik ay yipike. Koik tel ta jwenta te soldadoetik yu'un Kajwaltik, tal yak'beyik tulan guerra te mach'atik jkontroinwanejetike. Ay winiketik yu'un Efraín koik tel ta spamle, ta spatik tal stsojpol tsojp soldadoetik yu'un Benjamín, ta stsojpol tsojp yu'un Maquir koik tel te jtsobwanejetik yu'unik, sok ta stsojpol tsojp yu'un Zabulón koik tel te jwentainwanejetik yu'unike. Ja' nix jich la sjoinik tel Débora te jtsobwanejetik yu'un Isacar. Te Isacar ja' yiwtajib k'ot te Barac, melel la sts'aklinik bael ta bay spamle. Teme ay muk'ul winiketik ta yolil te jtsojpol tsojp soldadoetik yu'un Rubén te ay yip yo'tanik, bistuk jilik ta corral stukelik te ja' nax la ya'iybeik stojol sk'op te jkanan chijetik te yakal ta yik'el te chijetik yu'une. Ay muk'ul winiketik ta stsojpol tsojp soldadoetik yu'un Rubén, ja'uk me to ay muk'ul xiwel ta yo'tanik. Galaad jil ta jejch ja' Jordán, te Dan jil ta sts'eel barcoetik, sok te Aser jil ta sti'il mar. Ma la stij sbaik jajchel ta bay slok'ib barcoetik. Yan ta bay toyol witstikil, te Zabulón sok te Neftalí jun yo'tanik la yak' sbaik ta lajel. Te ajwaliletik talik ta lum Taanac, ta sts'eel ja'etik yu'un Meguido, ja' te ajwaliletik cananeoetik talik yu'un ya yak'ik guerra, ja'uk me to mayuk la staik plata ni sk'ulejalik. K'alal ta ch'ulchan, k'alal ta sbeik, te ek'etik la yak'beyik tulan guerra te Sísara. Te yok ja', ja' te yok ja' namey k'inal, ja' te ja' Cisón, la smes bael spisilik. Te ja'at ya apech'bey ta tek'el snuk' te mach'atik ay yipike. Ya xk'opoj yakanik te caballoetike, tulan ya x-animajik ta beel. Te ch'ul abat yu'un Kajwaltik jich ya yal: Ak'a bolobuk sk'oplal te lum Meroz sok ants winiketik, xi'. Melel ma ba talik ta koltaywanej jich bit'il te mach'atik tulanike. Ma ba tal skoltay te Kajwaltike. Bin nax yutsil te Jael ta yolil te yantik antsetike. Ja' te Jael yinam Heber te kenita winike. Bin nax yutsil stukel ta yolil te antsetik te ayik ta snail pak'ike. Te Sísara la sk'an ja' yuch', ja'uk me to te Jael leche la yak'bey, crema la yak'bey ta t'ujbil taza. Pero la stsak ta xk'exen k'ab te ste'el snail pak' sok ta swa'el k'ab la stsak te martillo. Tulan la sbajbey koel ta mero xujk' xchikin te Sísara, jelaw k'axel ta yan xchikin. Te Sísara xmejtawet nax ta yakan te Jael, xmejtawet nax yu'un xk'uxul ch'ay koel ta lum, te banti ch'ay koele tey nixlaj a. Te sme' Sísara ay ta mel-o'tan, lok' ta yilel ta ventana, jich la yal: ¿Bi yu'un ya xjalaj tel te scarreta? ¿Bi yu'un ma xtal ta ora te scarreta yu'un guerra? xi'. Ay antsetik te ay sp'ijilik ta sk'opik, te la sujtesbeyik te sk'ope, sok la to yal xan te sme' te Sísara: Puersa ja' yak ta spukbel sbaik te bitik la staik tel ta guerra. ¿Ay jtul criada ta swenta jujujtul soldado o teme cheb criadaetik? Ta swenta Sísara, bombil pak'etik ay lijk pak' o teme cha'lijke, ch'albil ta ts'isel sok tsobol sbonil. Ja' yu'un snejk'el te tsalwaneje, xi te sme' Sísarae. Kajwal, jichuk me ak'a yich' jinel ta spisil te akontro, ja' ak'a xojobajuk te mach'atik k'uxat ta yo'tanik jich bit'il te k'aal ta spisil xojobil, xiik ta k'ayoj te Débora sok Barac. Ta patil la maj ta k'axel te k'op ta bay te k'inale, ja' to k'alal lok' 20 ja'bil. Jueces capítulo 6. Dios la yik' Gedeón. Te israeletik bolob ya'telik ta sit te Kajwaltike. Jich yu'un te Kajwaltik la yak'bey ta sk'ab 6 ja'wil te madianetike. Te madianetik la yak'beyik k'axuk swokol te israeletik. Xkechkonax ta toyel jajchel te swokolike. Te bit'il och bayal xiwel ta yo'tanik te israeletik yu'un te madianetik, la spasik yanjibik ta witstikil, ta nail ch'entikil, sok ta bay chujkul k'inal ta bay wokol ya xtaotikixe. Te israeletike ay nix bi sts'unojik, pero te madianetik, te amaleketik, sok te mach'atik talemik ta stojol slok'ib k'aal, la ya'iyik uts'inwanej. K'otik ta spasel scampamentoik ta sk'inal te israeletike. Jujun ja'wil la slajinbeyik sit te yawal sts'unubik k'alal ta sk'inal Gaza. Mayuk bitik ijkitaybotikix swe'elinik te israeletik, ni ja'uk te xchijik, swakaxik, sok te sburroik te ya xtuun xan yu'unike. La yich'ik tel snail pak'ik sok xcham sbalamik, jich la yochintayik te lum k'inal sok la slajinik ta spisil. La yak'ik tel camelloetik, mero k'ax bayal ta yalel, jich talik te bit'il ya xtalik te k'ulubetike. Ta skaj te madianetik te bayal ya xk'ax yo'tanik ta me'bal te israeletike, ja'uk me to k'ot yorail te la sk'anbeyik koltayel te Kajwaltike. K'alal la sk'anbeyik koltayel Kajwaltik te israeletik te yakuk ak'otuk ta libre, jich la stikunbey jtul alwanej yu'un te jich k'otik ta albeyel yu'une. Jich ya yalbeyex awa'iyik te Kajwaltik te Dios awu'unik te israelexe. Jo'on la jlok'esex tel ta Egipto ta bay ainex ta mosoile. Sok ma ja'uk nax a te lok'ex tel ku'un ta Egipto. La kak'ex ta libre yu'un spisil te mach'atik la yak'beyex awokolike. La jch'oj lok'el ta atojolik, jich la awich'beyik jilel te sk'inalike. Sok la kalbeyex te jo'on awajwalonik te Dioson awu'unike. La kalbeyex te manchuk ya awich'ik ta muk' te diosetik yu'un te amorreoetik te ainemixix ta sk'inalike. Ja'uk me to ma la awich'bonik ta muk' te jk'ope, xi te Kajwaltike, xi te j-alwaneje. Ta patil te ch'ul abat yu'un Kajwaltik la snajk'an sba ta ye't'al jijte' te ay ta lum Ofra, te ay ta swenta Joás, ja' te sts'umbal Abiezer. Gedeón te snich'an Joás yak ta yik'uyel ta muken te strigo ta yawil bay ya yich' pits'el ta tek'el te ts'usube, swenta yu'un ma me xyilik te madianetike. Te ch'ul abat yu'un Kajwaltik la yak' sba ta ilel ta stojol Gedeón, jich la yalbey: Sjoynejat te Kajwaltike, te tulan winikat sok te ma xiwate, xi'. Te Gedeón la sjak': Pasbon perdón, Kajwal, te yu'unuk joynejtikuk te Kajwaltik. ¿Bistuk yak ta k'axel jwokoltik? ¿Banti ay spisil te jchajp a'teliletik yu'un te la yalbotik sk'oplal te antiguo jme'jtatike te la slok'esotik tel ta Egipto a? Pero te Kajwaltik la yijkitayotikix jilel, la yak'otikix ta sk'ab te madianetike, xi'. Te Kajwaltik la yilbey sit, jich la yalbey: Ak'a aba ta abatinel sok te awipe, yu'un ya sk'an te ya xbaat ta skoltayel te israeletik ta sk'ab te madianetike. Jo'on ya jtikunat bael, xi' te Kajwaltike. Te Gedeón la sjak' xan: Ya jk'ambat xan perdón, Kajwal. ¿Bit'il ya xba jkoltay te jlumale? Melel te jo'one sts'umbalon te mach'a mero mayuk bi ay ku'untik. K'ax jich te bit'il yantik sts'umbalik Manasés, sok jo'on mero xutilon yu'un te mach'atik ayik ta jna, xi'. Te Kajwaltik la sjak': Ya xju' awu'un spasel, melel ya joynat. Ya me atsal te madianetik, jich nax me ya xk'ot ta awo'tan te bit'il jtul nax winik, xi sk'oplal. Jich te Gedeón la yal: Teme yu'un lekon ta asit ya awile, ak'bon junuk prueba kil teme melel te ja'at te ya ak'opone. Wokoluk a, ma to me xbaat, ja' to me teme sujton tel ta yich'el tel amajtan te ya jk'an ya kak'bate, xi'. Te Kajwaltik la yalbey ta jamal: Lek ay, ya jmaliya te ya sujtat tele, xi'. Te Gedeón bajt ta xchajbanel tel jkojt ch'in tentsun sok jtab ta p'is harina la spas ta pan te ma ba yich'oj levadura. La yak' bael ta moch te ti'bale, te ya'lel la yak' bael ta oxom. La yich' bael spisil k'alal ta jijte'. Te ch'ul abat yu'un Dios la yal mandal ta ak'el ta sbaton te ti'bal sok te pan te ma ba yich'oj levadura, sok te ya smalbey tey a te ya'lele. Te k'alal ju' yu'un Gedeón, te ch'ul abat la stij ta sni' sbastón te ti'bal sok te pane, jich lok' tel k'ajk' ta ton, laj ta k'ajk'el te ti'bal sok te pane. Ora ch'ay ta sit te ch'ul abat yu'un te Kajwaltike. Te Gedeón la sna' stojol te ja' te ch'ul abat yu'un te Kajwaltike, jich la yal: Ay, ja'at Kajwal, la kilbey jba jsit sok te ch'ul abat awu'une, xi'. Ja'uk me to te Kajwaltik la sjak': Ma me xiwat, ma ba ya xlajat, lamaluk me k'inal ya awa'iy ku'un, xi'. Jich yu'un te Gedeón la sts'ajkubey skajtijib ta chik'el smajtan tey a swenta yich'ibal ta muk' te Kajwaltike. Lamal o'tanil ya yak' Kajwaltik, xi sbiil k'ot yu'un. Te skajtijib majtanile ay to ta Ofra ta sk'inal yu'un te sts'umbal Abiezer. Ta ajk'ubal te Kajwaltik la yalbey te Gedeón: Tsaka jkojt toro yu'un te atate, ja' te schebal, te jukeb ya'wilale, jina sok te skajtijib ta chik'el smajtan Baal yu'un te atate, boj alok'el te slok'omba Asera te ts'unul ta sts'eel skajtijib smajtan Baal. Ts'ajkubeya skajtijib smajtan Kajwaltik te Dios awu'unik ta bay mero sni'il anjibal k'inal te in baye. Tsaka te jkojt toro, ja' me te schebale, ak'bon jmajtanin ta chik'el ta skojtol. Ja' me ya awak'bey si'ilin te slok'omba Asera ya aboj lok'el, xi te Kajwaltike. Jich yu'un te Gedeón la yik' bael 10 abatetik yu'un, ba spas spisil te bit'il albot mandal yu'un te Kajwaltike. Ja'nax te ma k'aaleltikuk la spas, ta ajk'ubal la spas. Ja' la xi' te mach'atik ay yu'un te state sok te yajwal te lume. Ta sab ta yan k'aal, te k'alal jajchik te ants winiketik, jimbilix te skajtijib milbil smajtan Baal te k'ostaike. Ja'nix jich bojbilix lok'el te slok'omba Asera te ay ta sts'eel te skajtijib ta chik'beyel smajtan Baal. La yilik te chik'bilix jkojt toro tey a ta bay yach'il skajtijib te majtanile. Jujujtul la sjojk'obey sbaik: ¿Mach'a la spas? xiik. Te k'alal bayal la sleikix a, la sna'ik stojol te ja' la spas te Gedeón te snich'an Joás. Ja' yu'un ba yilik te Joás, jich la yalbeyik: Lok'esa tel te anich'ane, ya jmiltik. Melel la sjimbey skajtijib ta chik'el smajtan Baal sok te slok'omba Asera te ts'unul ta sts'eele, xiik. Te Joás la sjak'bey sk'opik te mach'atik tal ta joytayel yu'une: ¿Ya bal akoltayik te Baal? ¿Ya bal awak' guerra ta swenta? Ja' lek te lajemukix te ma to sakub k'inal a te mach'atik ya xk'opojik yu'un Baal. Teme ja' Dios te Baal, ak'beya skoltay sba stukel, melel ja' yu'un te skajtijib majtanil te jimbote, xi. Jich yu'un te Gedeón la yak'beyik sbiilin Jerobaal. Jich la yalik: Ak'a skoltay sba Baal ta stojol te skontroe, xiik. Melel ja'nix te Gedeón la sjimbey skajtijib smajtan te Baale. Spisil te madianetik, te amaleketik sok te mach'atik talemik ta stojol slok'ib k'aale, la stsob sbaik tel, k'axik tel ta muk' ja' Jordán, la sleik banti ya spas campamentoik ta spamlej sk'inal Jezreel. Te espíritu yu'un Kajwaltik weintayno ta yalel yu'un te Gedeón, Jich la yok'esin xjulubil swenta yu'un junax me ya xtal yak' sba sok te mach'atik sts'umbal Abiezer, sok la stikunbey xan k'op ta ik'el tel spisil te sts'umbal Manasés, te junax ya xtal yak' sbaik soke. La stikunbey xan sk'oplal ta ik'el tel te sts'umbal Aser, Zabulón sok te sts'umbal Neftalí. Jich talik ta spisilik, la stsob sbaik ta junax. Te Gedeón la yalbey te Diose: Teme melel te ya awa'batinon ta skoltayel te jlumal te jich abalojbone, ya jlich' te snujkulel chij ta bay smajibal trigo. Teme buen ajch'em te stsotsil snujkulel chij ta sab yu'un te ts'ujul ta ajk'ubale, teme takin te lum k'inale, teme ya jna' a te melel ya awa'batinon ta skoltayel te jlumal jich te bit'il abalojbone, xchi te Gedeón. Jich ak'ot ta pasel, k'alal jajch te Gedeón ta sab, la spits'bey lok'el ya'lel te stsotsil te nujkule, noj jun taza yu'un te ya'lele. Ja'uk me to te Gedeón jich la yal: Ma me x-ilin a ta jtojol yu'un te ay bi ya kalbat xan. Yu'un ya jk'an ya jpas jun xan prueba kil. Yo'tik, takin ak'a jiluk te snujkulel chije, te ts'ujul ta ajk'ubal, ajch'em ak'a jiluk yu'un te lum k'inale, xchi. Ta ajk'ubal jich la spas te Diose, ta sab, takin ajil te stsotsil snujkulel chije, yan ta bay sjoyobal te lum k'inal, ajch'em jilel spisil yu'un te ts'ujul ta ajk'ubale. Jueces capítulo 7. Gedeón la stsal madianetik. Te Gedeón, te Jerobaal sbilix yu'unike, buen sab jajchik sok spisil te mach'atik sjoyneje, ba spas campamentoik ta bay slok'ib ja' yu'un Harod. Yan te bay spasoj scampamentoik te madianetik, ja' ay ta stojol norte ta spamlej yok wits More. Te Kajwaltik la yalbey te Gedeón: Mero bayal ta yalel te Israel winiketik te awik'oj tele, te yakuk kak'bey stsal te madianetik, repente ya yalik ta swenta stoybailik te ju' yu'unik skoltayel sbaik ta stukelike. Jich yu'un, albeya te winiketik, te mach'atik ay xiwel ta yo'tanik, ak'a sujtikuk bael ta snaik, xchi. Jich te Gedeón la yak'bey spas prueba, jich sujtik bael cheb xcha'winik ta 1000 winiketik, pero jil to xan 10000. Ja'uk me to la yal xan te Kajwaltike: Mero bayal to ta yalel, ik'a bael ta yuch'el ja', tey me ya kak'bey prueba kil a. Tey me ya kalbat a te mach'atik ya ajoin bael sok te mach'atik ma ba ya ajoin baele, xchi te Kajwaltike. Te Gedeón jich la yik' bael te winiketik ta yuch'el ja'. Te Kajwaltik la yalbey: Te mach'atik ya yuch'ik ja' ta sk'abik te ya slek'ik jichuk ts'i'etik, k'epa lok'el ta stojol te mach'atik ya spajkan sbaik ta yuch'ele, xchi te Kajwaltike. Te mach'atik la yuch'ik ja' ta sk'abik te la slek'ik jichuk ts'i'etik, lok' 15 winik ta jtul. Spisil te yantik la spajkan sbaik ta yuch'el. Jich yu'un te Kajwaltik la yalbey te Gedeón: Tik ya jkoltayex a te 15 winik ta jtul winiketik, jo'on ya jtsal te madianetike. Ta spisil te yantik ak'a sujt'ukik bael, xchi. Jich yu'un te Gedeón la yalbey mandal te yantik te ya sujtik bael ta snail pak'ik ta bay scampamentoik. Ja'uk me to la stsobey jilel te sk'ibik sok te xulubil yich'ojike. Ja' nax ajil sok Gedeón te 15 winik ta jtul winiketik te tsabilikixe. Moel ba spas campamentoik ta kajal yu'un te madianetik te ayik ta sten lej xatal k'inal. Ta ajk'ubal a te Kajwaltik la yalbey mandal te Gedeón: Jajchan, koan bael ta yochintayel te madianetike, ya kak'beyex ta ak'abik. Yan teme ya to xiwat ta spasel guerra sok ya awa'iye, koan bael neluk sok te Fura te awabate, tey ta bay scampamentoik. Ay awa'iy stojol bi ya yalbey sbaik. Jich jun awo'tan ya xba awochintay, xchi. Jich ko bael te Gedeón sok te yabat Fura, k'ot ta bay pujk'emik ta ti' campamento te jkanantawanejetik yu'un te madianetike. Te madianetik, te amaleketik sok te yantik winiketik talemik ta stojol slok'ib k'aal, spukoj sbaik ta sten lej xatal k'inal jichuk k'ulubetik. Ay bayal camelloetik yu'unik, mero jich yipalik te bit'il sji'al mar. K'ot te Gedeón k'alal ta scampamentoik te skontroe, tey la ya'iybey stojol sk'op te jtul soldado te yak yalbel ya'iy te jtul sjoy te bi xwachineje. Jich yak ta yalel: La jwachin te ay jpejch pan te pasbil ta cebada, stselelet nax tel k'alal ta campamento ku'untike, jul sbotk'in te nail pak'e, xi'. Te sjoy la sjak': Mayuk bi yan swentail abi. Ja' ya yak' ta na'el stojol te ja' seña spuñal Gedeón te snich'an Joás te Israel winike. Dios ya yak'otik ta sk'ab Gedeón jo'otik te madianotik sok spisil te campamento ku'untike, xi'. Te Gedeón la ya'iy stojol bi yak ta yalel sbaik sk'oplal te swayche, jich la yalbey wokol te Kajwaltike: Sts'ujt' bael ta scampamentoik, jajch spas ta mandal te winiketik. Jajchukotik me, te Kajwaltik ya yak'botik ta jk'abtik te madianetik sok te scampamentoik, xi'. Te 15 winik ta jtul winiketik 300 la slok'es a. La yak'bey xulubil ta spisil ta jujujtul sok la yak'bey jojchol k'ibetik te ja' nax yak ta tilel k'ajk' ta yutile. Jich la yalbey: K'alal ya xk'oon ta jech sti'il scampamento te jkontrotik, ila me awilonik, jich nix me xapasik te bit'il ya jpas ya awilike. Te jo'on sok te mach'a ya jo'in bael, ya me kok'esintik te xulubiletike. Jich me ya xjajch awok'esinik ta sjoyobal ta spisil scampamentoik sok awunanik. Ta swenta Kajwaltik sok ta swenta Gedeón, xa'ix me ta aw, xi'. Ja' yu'un te 25 swiniktak Gedeón k'ot sok ta jech sti'il scampamento te madianetike. Ja' yorailix a te ya sjel sbaik te jkanantayvanajetike, yu'un olilix ajk'ubal a. Jich la yok'esinik te xulubil sok la swuyik te k'ibetik yich'ojik bael ta sk'abike. Ta yox chajbalik junax la yok'esinik te xulubil yich'ojik ta sk'abik sok la swuyik te sk'ibike. Ta xk'exen sk'abik la yich'ik bael te sk'ajk'ike, yan te xulubil ay ta swa'el sk'abik stukel. Sok awunik: Guerra ta swenta Kajwaltik sok ta swenta Gedeón, xiik ta aw. Tey nax ayinik a te israeletik ta bay tek'ajtik ta sjoyobal scampamentoik te madianetike. Spisil te soldado madianetik awunik sok lok'ik bael ta anel. Pero yakalik ta yok'esinel xulubil te 15 winik ta jtul israeletike, te Kajwaltik ja' nix la yak'bey smil sbaik te madianetik sok te ya xlok'ik bael ta anel k'alal ta Bet-sita ta sbelal Zerera, sok ja' to ta sti'il sk'inal Abel-mehola ta nopol Tabat. Jich la yich' ik'el tel te sts'umbal Neftalí, te sts'umbal Aser sok te sts'umbal Manasés, swenta yu'un ya me snutsik bael te madianetike. Te Gedeón la stikun k'op ta witstikil yu'un Efraín, la yal bael mandal te Efraín winiketik te ak'a koikuk tel ta yak'beyel guerra te madianetike. Ja' me ak'a ba smakik ta bay tek'o ja' ta Bet-bará sok ta Jordán, te k'alal ma to xk'ot stukelik a. Te sts'umbal Efraín la xch'uunik te mandale. Jich ju' yu'unik xchukel te cheb jtsobwanej madianetik, ja' te Oreb sok te Zeeb. Te Oreb la smilik ta bay te muk'ul sakil ton, ta ora yo'tik, ton yu'un Oreb, xi ta na'el yu'unik. Te Zeeb la smilik ta awilal te sbilineje, ja' te bay ya yich' pits'el ta tek'el yalel ts'usub, te k'alal ya yich' pasel vino. Te k'alal laj yo'tanik ta snutsel te madianetik, la yich'beyik bael sjolik te Oreb sok Zeeb ta stojol Gedeón te ay ta jech ja' Jordán. Jueces capítulo 8. Gedeón la stsak smil ajwalil madianetik. Te mach'atik sts'umbal Efraín jajchik ta ilimba, la spasik bayal k'op sok Gedeón, melel ma la yich'ik ik'el yu'un te k'alal lok' yak'bey guerra te madianetike. Ja'uk me to la sujtesbey sk'opik. ¿Yu'un bal ma xana'ik stojol te bi la apasik te ja'exe? K'axem jich sk'oplal a te bi la jpastik te jo'otike. Dios la yak'beyex ta ak'abik te Oreb sok Zeeb, te jtsobwanej madianetike. ¿Bi la jpas jo'on te ya xju' jpaj sok te bila apasik te ja'exe? Xi'. Te mach'atik sts'umbalik Efraín la ya'iybeyik stojol sk'op Gedeón, jich alamaj bael yilimbaik ta stojol. Te Gedeón k'ot ta muk' ja' Jordán sok te 15 winik ta jtul swiniktake. K'axik bael, manchuk me ayix bayal lubel la ya'iyik ta snutsel bael te skontroike. Ta Sucot ay bi la sk'an te Gedeón ta stojolik te mach'atik ainemik tey a. Wokoluk a, ak'bon jtebuk swe'elik te mach'atik sjoynejonik tel, mero lubenikix ta yalel. Ja' yakotik ta snutsel bael te ajwalil madianetik, ja' te Zeba sok Salmuna, xi'. Te mach'atik yich'oj ya'tel ta Sucot la yalik: ¿Yu'un bal la achukikix te Zeba sok Salmuna, te ya jmak'lintikix te soldadoetik awu'une? Xiik. Te Gedeón la sjak': Lek, te k'alal ya yak'bon ta jk'ab Kajwaltik te Zeba sok Salmuna, ya me sujt'on tel. Ya xtal jlombeyex abak'etalik ta muk'ul ch'ixetik sok te ch'ix ayik ta jojchol takin k'inal, xi te Gedeón. Bajt ta Penuel, la sk'an tey a te bit'il nix la sk'an ta Sucot. Ja'uk me to, te mach'atik ayik ta Penuel, jich nix la yalik te bit'il Sucot. Te Gedeón la yalbey: Lek ay, te k'alal ya sujton tel ta tsalaw, ya me jin koel te toyol ts'ajk awu'unike, xi'. Te Zeba sok te Salmuna tey ay ta lum Carcor, sok te 15,000 swiniktak, te jaxanix jilemik ta spisil te soldadoetik talemik ta stojol slok'ib k'aal, melel lajemikix wakwinik ta jmil te swiniktake. Te Gedeón mo bael ta be te ay ta sti'il te jojchol takin k'inal, ta stojol slok'ib k'aal ta Noba sok ta Jocbeha, och yak'bey guerra sok ta scampamentoik, ch'ayemix yo'tanik a. Te Zeba sok Salmuna lok'ik ta anel. Ja'uk me to, te Gedeón la snuts, la xchuk, jich och xiwel ta yo'tanik ta spisil te soldado madianetike. K'alal sujt tel Gedeón ta guerra, k'ax tel ta bay k'axibal ta Heres, la xchuk jtul muk'ul kerem talem ta Sucot, la yich' ta k'op. Te kerem la sts'ibubey ta jun sbilik te juklajuneb xchawinik jtsobwanejetik sok mamaletik ta Sucot. Jich yu'un te Gedeón k'alal k'ot ta Sucot, jich k'o yalbey te lume: ¿Ya bal ana'ik te la labanonik ta skaj te Zeba sok Salmuna? ¿Ya bal ana'ik te ma la awak'bonik swe'el te soldadoetik sjoynejonik te k'ax ayikix ta lubel a? La awalbotik te ja' yu'un te mato ayuk ta jk'abtike, ta ora to ayix ta atojolik, xi te Gedeón. Jich yu'un te Gedeón la stsak te ch'ixetik, ja' la yak'bey castigo a te mamaletik ta Sucot. Ja' nix jich la sjimbey koel te toyol ts'ajk yu'un te lum Penuel, sok la smil te ants winiketike. La sjojk'obey te Zeba sok Salmuna: ¿Bi yilel te winiketik la amilik ta Tabor ja'ex? La yut, la sjak'ik: Jich yilel te bit'ilat, ta jujujtul pajal sok yilel te xnich'nab ajwalile, xiik. Jich yu'un te Gedeón: Awu'un, ja' te kermanotake, ja'ex la amilbonik te mero kermanotake. Ya kal ta stojol te kuxul Diose, ma ba ya jmilex te manchuk ja'ukex te milwanexe, xi. Ta ora nax la spas ta mandal Jeter, ja' te sba snich'ane: Jajchan, mila, xi. Ja'uk me to, te kerem Jeter mato ayuk yip yo'tan yu'un slok'esel te spuñale. Jich yu'un te Zeba sok te Salmuna la yalbeyik te Gedeón: Mila awotik ja'at, teme winikate, ya xna'ot ta swenta te atulanile, xiik. Te Gedeón och ta smilel sok la stsakbey te xch'alil te ay ta snuk' te camelloetik yu'un Zeba sok Salmuna. Jich yu'un te israeletik la yalbeyik te Gedeón: Te bit'il ja'at la akoltayotik ta sk'ab te madianetik, ya me jk'antik te ja'at me ajwalilat ku'untik ya xk'oat sok te ats'umbale, xiik. Ja'uk me to, te Gedeón la sjak': Ni te jo'on ni te jnich'an ma ajwaliluk ya xk'ootik awu'unik. Ja' me ajwalil ku'untik te Kajwaltike. Te bin ya jk'anbeyex ja' te ya awak'bonik te stak'inal chikineletik la apojik teme jich awo'tanike, xi'. Ja' skostumbre te madianetik te ay stak'inal xchikinik pasbilik ta oro, jich bit'il yantik ismaeletik. Te israeletik la slimik pak' ta lum, tey la sbusanik a te stak'inal chikiniletik la spojik tele, jich la yalbeyik te Gedeón: Li' me ay to, xiik. Spisil te stak'inal chikiniletik te ma lok'emuk balun 10 kilo te yalale. Ma ba ajtaybil stukel spisil ta jchajp te yantik xch'alilik sok te pak'etik te púrpura sbonile, ja' te sk'u'ik te ajwaliletik yu'un Madián sok te yo'al snuk'ik te camelloetik yu'unike. Te Gedeón la spas jun efod a te oro, la yak' ta lum Ofra, ja' te slumale. Spisil te israeletik chebaj yo'tanik ta stojol Kajwaltik ta skaj te efod. Ja' nax syakibal k'ot a te Gedeón sok spisil te mach'atik ay yu'une. Jich te madianetik lajik ta tsalel yu'un Israel, k'axel la yich'ik pejk'anel yu'un. Mayuk banti la stoy sbaik xan ta stojol Israel ta patil. K'axel 50 ja'wil te k'alal kuxul a te Gedeón. Laj Gedeón. Te Jerobaal, ja' te Gedeón, bajt ta sna. Ay 10 ta jtul snich'nab, melel ay bayal ta jtul te yiname. Ay jtul ants yu'un ta lum Siquem, la yak'bey jtul skerem al, Abimelec sbiil k'ot yu'un. Ma malub te Gedeón, laj bael. La smukik ta bay smukenal Joás, ja' te state, ay ta lum Ofra, te lum yu'un sts'umbal te Abiezer. Te k'alal lajemix a te Gedeón, te israeletik la yijkitayik xan ta yo'tanik te Diose, ja' ba xch'uunik te lok'ombaetik yu'un Baal. Ja' mero la stsa sdiosinik te Baal-berit. Ch'ay ta yo'tanik te Kajwaltik te Dios yu'unik, te koltayotik yu'un ta sk'ab skontroik te joytayotik yu'une. Mero mayuk yutsil yo'tan ta stojol te mach'atik ay yu'un te Jerobaal, te Gedeón yan sbiil. Manchuk teme t'ujbil nax spisil te bitik la spas te Gedeón ta stojolike. Jueces capítulo 9. Abimelec. Te Abimelec, snich'an Jerobaal, bajt ta Siquem ta a'yej sok yermanotak te sme'e, jich la yalbey: Ta swenta bit'il kermano jbajtik te jo'otike, ya kalbeyex wokol te yakuk awak'beyik snop te yajwal Siquem, te ja'uk lek jtul nax winik ya xmandalaj ta stojolik, te manchuk ya xmandalaj spisil te 10 xnich'nab Jerobaal, xi te Abimelec. Melel te Abimelec ja' nix yermano sbaik sok, jich yu'un la yak' sbaik ta swenta. Ba yak'beyik snop te mach'atik ayik ta Siquem te ya st'unik te Abimelece. Te yajwal Siquem la yich'beyik bael 10 ta jse plata te la slok'esik ta templo yu'un Baal-berit, la yak'beyik te Abimelec. Ja' yu'un ja' la stoj a te jmilabetik te ya xjoynot bael yu'une. Te winiketik bajtik sok k'alal ta Ofra, ja' te bay nain te Jerobaal, ja' te anima state. Ta sba jun nax ton la smilik spisil te 10 yermanotak Abimelec. Ja' nax stukel ju' yu'un snak'el sba te Jotam, jich la skoltay sba te xutil snich'an Jerobaal. Ta patil spisil te yajwal Siquem sok Bet-milo la stsob sbaik ta sts'eel te jijte' sok te ton ch'ultesbil yu'unik te ayik ta Siquem, tey la yak'ik ta muk' ajwalil te Abimelec. K'alal la ya'iy stojol Jotam, mo bael ta wits Gerizim, tulan awun tel, swenta yu'un ya me ya'iy stojol spisilik a. Yajwal Siquem, aybonik awa'iy ta lek te jk'ope, jich me ya ya'iybeyex ak'opik te Diose. Ay jun buelta jajchik ta snopel te te'etik te ayuk muk' ajwalil yu'unik. Jich yu'un la yalbeyik te olivo te ja'uk ya x-och ta ajwalil yu'unike. Ja'uk me to, te olivo la yal te ma ba ya sk'an. Jich la yal: Teme ya x-ochon ta muk' ajwalil ya kijkitay yak'el kaceiteil, ja' te ya x-ak'ot ta ich'el ta muk' yu'un a te winiketik sok nix te Diose, xi'. Jich yu'un te te'etik La yalbeyik te higuera: Te ja'uk ya x-och ta muk' ajwalil yu'unike. Te higuera la yal te ma sk'an. Jich la yal: Teme ya x-ochon ta ajwalil yu'un te te'etik, neel me ya sk'an ya kikitay yak'el te higoetik te buen bujts'anik ta tuuntesel sok te chi'ike, xi'. Te te'etik la yalbeyik te ts'usub: Te ja'uk ya x-och ta muk' ajwalil yu'unike. La yal te ts'usub te ma sk'an. Jich la yal: Teme ya x-ochon ta ajwalil yu'un te te'etik, neel me ya kikitay yak'el vino te bayal ya sbusnaj yo'tan winiketik yu'un soknix te Diose, xi'. Ta slajibal te te'etik la yalbeyik te ch'ix: Te ja'uk ya x-och ta muk' ajwalil yu'unike. Te ch'ix la yal: Teme melel te jich ya sk'an awo'tanik te ya x-ochon ta muk' ajwalil awu'unike, apisilik me ya xtal awak' abaik ta kaxinal. Yan teme ma jichuk awo'tanik te muk' ajwalilon awu'unike, ya me xlok' tel k'ajk' ta jtojol, ya me slajin te cedroetik te ay ta Líbano, xi' te ch'ixe, xi te Jotame. La yal xan te Jotame: Yo'tik ya jojk'obeyex. ¿Lek bal ya kalex ta a'tel ta melel? ¿Stojil bal ya awa'iyik te ja' ya awak'ik ta muk' ajwalil te Abimelec? ¿Lek bal awo'tanik ta stojol te Jerobaal sok te mach'atik ay yu'une? ¿Jichnix bal yutsil awo'tanik ta stojol te bit'il yutsil yo'tan ta atojolik? Melel te jtate la yak' k'axuk swokol ta awentaik k'alal la yak'bey guerra ta skoltaybelex ta sk'ab te madianetike. Yo'tik la atoyix abaik ta stojol te mach'atik ay yu'un te jtate. La amilik te 10 xcha'winik snich'nab ta sba jun axton. Mayuk sk'oplal ya'iyel ta awo'tanik. La awak'ix ta muk' ajwalil te Abimelec te skerem al skriada Jerobaal. Jich la apasik, ja' nax yu'un te awermano abaike. Ja'uk me to ya kalbeyex yo'tik: Teme lek awo'tanik sok yutsil awo'tanik ta mero melel ta stojol Jerobaal sok te mach'atik ay yu'un, junuk me awo'tan abaik sok te Abimelec. Yan teme ma jichuke, ak'a lok'ok tel k'ajk' k'oem ta stojol te Abimelec te ya smilex ta apisilik a te ayex ta Siquem sok ta Bet-milo, sok ak'a lok'ok tel k'ajk' k'oem ta Siquem sok ta Bet-milo te ya xlajinot yu'un a te Abimelece, xi te Jotam. Te k'alal laj yo'tan ta yalel te Jotam, an bael, ba ainuk ta Beer, yu'un la xi' te sbankil Abimelec. Te Abimelec mandalaj ta stojol israeletik 3 ja'wil. Ja'uk me to Dios la stikunbey bol espíritu ta stojol sok ta stojol yajwal Siquem, swenta yu'un jich ya xjajch skontroin sbaik a. Ja' me stojol k'ot te xch'ich'el te la smil te 10 xcha'winik ta jtul snich'nab Jerobaal sok te mach'atik ay ta Siquem. Ja' me stojol k'ot ta swentaik te bit'il la skoltay ta smilel te yermanotake. Te yajwal Siquem ay bajtik ta witstikil, la snak' sbaik, lok' spojbeyik sbiluk sok la smilik spisil te mach'atik k'axik ta bay nopol be. Te Abimelec albot ya'iy stojol spisil. Ay jun k'aal te Gaal snich'an Ebed, k'ot sok yermanotak ta Siquem, ju' yu'un smonbel yo'tan te mach'atik ay ta lum Siquem. Te yajwal Siquem lok'ik bael ta ts'usubiletik ta stulel sit, la spasik ta vino sok la spasik muk'ul k'in, yakalik ta we'el sok ujch'ajel ta templo te bay te diosetik yu'unike, jajch sbolk'optayik te Abimelec. Te Gaal la yal: ¿Mach'a ya skuy sba a te Abimelec? Ma me yanuk, melel ja' snich'an te Jerobaal sok ja' sjoy ta a'tel te Zebul, te jo'otik ta Siquem. ¿Mach'aotik a te jich k'oemotik te bit'il moso yu'une? Te jo'otik smosootik Hamor te la sjajches te lum Siquem, pero ma me ja'uk smosootik te Abimelec. Ay, te jo'okon mandalteswanejon awu'unike, li' ta ajk'nax mayukix te Abimelec ku'un te jichuke, xi. Sok la yal xan: Ak'a stsob swiniktak te Abimelec, ak'a taluk ta guerra, xi. K'alal la ya'iy stojol te Zebul te ajwalil yu'un te lume te bit'il jich yak ta yalel te Gaal, bayal jajch sk'ajk'al yo'tan yu'un. Jich la stikunbey k'op te Abimelec te ay ta lum Aruma, jich la yal bael: Te Gaal snich'an Ebed, Talem sok yermanotak ta Siquem yak ta xjachbel yo'tanik ta skontroinbelat. Jich yu'un lok'an me tel ta ajk'ubal yo'tik sok te soldadoetik awu'une, nak'a aba ta akiltik. Ta sab te k'alal yak ta lok'el tel te k'aale, ak'beya guerra te lume. Te k'alal ya xlok' tel sok swiniktak Gaal ta yak'belat guerra, pasbeya ta stojol te bila ya sk'an awo'tan sok te soldadoetik awu'une, xi bael sk'op. Ja' yu'un te Abimelec sok spisil te swiniktak lok'ik tel ta ajk'ubal ta snak'bel sbaik ta sjoyobal te lum Siquem, chan chajp la slok'es sbaik a. Jich yu'un te k'alal lok' tel ta spuertail sts'ajkul te lum te Gaal, te Abimelec sok te swiniktak lok'ik tel tey a ta bay snak'oj sbaike. K'alal la yil te Gaal, la yalbey te Zebul: Ilawil, yakalik koel tel ta wits tsobol soldadoetik, xi'. La sjak' te Zebule: Maniwan, ja'nax yaxinal te witstikil te ya akuy ta winiketik yilele, xi'. Te Gaal la xcha' yal xan: Sok ta bujul te xmuxuk' lum k'inal sbiil te wits awu'unike, te yak ta koel tel tsobol soldadoetik a, sok ay yantik yakal ta talel ta be te ja' sbelal jijte' yu'un lotil alwanejetik, xi. La sjak' te Zebule: K'opojan xan yo'tik ta buen toybajel, te ja'at te la awal bistuk te muk' skuyoj sba te Abimelec te ya xbootik ta mosoil yu'un te xate. Li' ay te soldadoetik te mayuk sk'oplal ta awo'tane. Ban me yo'tik, lok'an bael ta guerra sok, xi xan te Zebul. Te Gaal lok' bael sok te winiketik ta Siquem, ba yak'bey guerra te Abimelec. Te Abimelec la snuts bael, te Gaal an ta stojol. Ay bayal mach'a lajik tey a, ja' to ta bay k'alal spuertail sts'ajkul te lume. Te Abimelec jil ta lum Aruma, te Zebul la slok'es ta Siquem te Gaal sok te yermanotake. Ta yan k'aal te yajwal Siquem lok'ik bael ta akiltik, k'alal la ya'ay stojol te Abimelec, ox chajp la yak' te swiniktak sok la yak' snak' sbaik ta akiltik. Te bit'il yakal lok'el tel ta lum te yajwal Siquem, te Abimelec sok te swiniktak lok'ik tel ta bay snak'oj sbaik, talik ta slumtayel. Ba yak' sbaik ta ora ta spuertail sts'ajkul te lume, yan te cha'chajp swiniktak la slumtay sok la smilik te mach'atik yakalik ta beel ta akiltike. Te Abimelec sjunal k'aal la yak'be sba guerra sok Siquem, ja' to k'alal la yu'unin te lume. La sjin te lume sok spisil la smil te ants winiketike. Ta patil la yak'bey jilel ats'am te lume. K'alal la ya'ay stojol te yajwal ta Migdal-siquem te bila spas te Abimelec, ba snak' sbaik ta bay nak'jibal tulanil templo yu'un te lok'omba El-berit. La ya'ay stojol te Abimelec te spisil la snak' sbaik tey a, bajt' spisil sok swiniktak ta wits Salmón, la sboj koel sk'ab te' ta eche, la yak' bael ta snejkel. Jich la yalbey ta spisil te swiniktak: Te ora nax ak'a spasik jich te bit'il yak ta spasel ya yilike. Spisil la sbojik te sk'ab ste'ike sok jich la st'unik bael te Abimelec. Ta bay anjibal tulanil templo tey la sbusanik spisil a te sk'ab te'etik yich'ojik tele. La stsumbeyik sk'aal, jich la smil spisil te yajwal Migdal-siquem te ay niwan 1000 ta jtul winiketik sok antsetik. Ta patil bajt' te Abimelec ta lum Tebes, la schajpan sba yu'un yak'beyel guerra, jich la stsal. Ta bay yolil te lum ay jun toyol ts'ajk, tey la snak' sbaik spisil te yajwal lum, winiketik sok antsetik. La smakbeyik ta lek te sti'il ts'ajke, moik bael ta sba. Te Abimelec k'ot k'alal ta spat te ts'ajk, la yak'bey guerra te yajwale, la yalix te ya stsumbey sk'aal a. Pero ay jtul ants la sch'ojbey koel tel cha' jul ta mero sjol, la slombey te sbakel sjole. Te Abimelec la yik' tel ta ora te jkuch a'tejibal yu'une, jich la yalbey: Lok'esa tel te apuñale, milawon a, yu'un ma jk'an teme ya yalik: Tul nax ants milot yu'un teme xiike, xi'. Jich yu'un te jkuch a'tejibal yu'un la slow ta puñal, jich a laj. K'alal la yilik israeletik te lajemix te Abimelec, sujt'ik bael ta snaik. Jich ak'bot stoj yu'un Dios te bit'il la yuts'in te mach'atik ay yu'un te anima state, ja' te la smil te 10 xcha'winik ta jtul yermanotake. Ja'nix jich Dios la yak'bey stoj te yajwal Siquem spisil te smilawike. Jich k'ot ta pasel ta stojolik te bit'il albot sk'oplalik ta jamal yu'un Jotam te xnich'an Jerobaal. Jueces capítulo 10. Ya'tel ta juez Tola sok Jair. K'alal mayukix ta k'inal te Abimelec, ay jtul jwinik ta sts'umbal Isacar, Tola sbiil, snich'an Fua, ja' smam te Dodo. Ja' jajch ta skoltayel te Israele. Te Tola nainem ta lum Samir ta witstikil yu'un Efraín. A'tej ta juez ta stojol Israel 23 ja'wil. K'alal la smukik ta Samir. Ta patil jajch te Jair te ay ta Galaad, a'tej ta juez ta Israel 30 ja'wil. Ay 10 ta jtul snich'nab te Jair, jujujtul snich'nab ya xmoik ta burro, jujujtul ay jpam lum yu'un ta bay sk'inal Galaad. Te 10 ta jpam lum ya to x-ak'bot sbiilik, lumetik yu'un Jair, xchi sk'oplal. K'alal laj Jair, la yich' mukel yu'unik ta Camón. Amonetik la yuts'inik Israel. Ja'uk me to te israeletik la scha'pasik te bila ma lekuk ta sit kajwaltik, la sch'uunik lok'ombaetik yu'un Baal sok yu'un Astarté, sok diosetik yu'un Siria, diosetik yu'un Sidón, diosetik yu'un Moab, diosetik yu'un Amón, sok diosetik yu'un te filisteoetike. Ja' la yijkitayik ta yo'tanik te kajwaltik, mayuk bay la skejan sbaikix ta stojol. Ja' swentail te ilin kajwaltik ta stojolik, jich la yak'bey ta sk'abik te filisteoetik sok te amonetike. Ja' yorail te jajch te swokolike, 16 ja'wil te filisteoetik sok te amonetik buen tulan uts'inel la yak'beyik ta spisil te israeletik te nainemik ta Galaad, ta jejch ja' Jordán, ta sk'inal amorreoetik. Te amonetik k'axik tel ta Jordán, ja' ba yak'beyik guerra te sts'umbal Judá, te sts'umbal Benjamín sok te sts'umbal Efraín. Ay bayal swokolik te israeletik yu'un te amonetike. Jich la sk'ambeyik koltayel te kajwaltike, jich la yalbeyik: Kajwaltik Dios ku'untik, taoj jmultik ta atojol. Melel la kijkitayat ta ko'tantik, ja' bajt ta ko'tantik sch'uunel te lotil diosetike, xiik. Te kajwaltik la sjak': Te ja'ex la awich'ik uts'inel yu'un te egipcioetik, amorreoetik, amonetik, filisteoetik, sidonetik, amaleketik sok te madianetike. Te k'alal awalbonik wokol te ja'exe, jich la jkoltayex. Tojol te jich la jkoltayexe, melel awijkitayon ta awo'tanik ta skaj sch'uunel yantik diosetik. Jich yu'un ma ba ya jkoltayexix. Baan k'ambeyaik koltayel te diosetik te atsaojikix ta ch'uunele, ja' ak'a skoltayex teme ay awokolik ya awaiyike, xchi te Diose. Jich yu'un te israeletik la sjak'beyik sk'op te kajwaltik: Taoj jmultik ta atojol, pasbotik me ta jtojoltik te bitik lek ya sk'an awo'tan atukele. Mero wokoluk ta yalel, koltayabotik yo'tik, xiik. Jich te israeletik la yijkitayik te diosetik yu'un yanlumetik te sch'uunejike, swenta yu'un ja' ya sch'uunik xan te kajwaltike. Te kajwaltik ma la sk'anix te ya xk'axan swokol te israeletike. Te amonetik la stsob sbaik sok la yak' scampamentoik ta sk'inal Galaad. Ja'nix jich te israeletik la stsob sbaik sok la yak' scampamentoik ta Mizpa. Te israeletik te nainemik ta Galaad sok te jtsobwanejetik yu'unik la schapik te ja' jtsobwanej ya xk'ot yu'un spisil te yajwal Galaad te mach'a ya xjajch yak'beyel guerra ta stojol te amonetike. Jueces capítulo 11. Jefté. Te Jefté te ay ta sk'inal Galaad, ma xiw ta guerra, yal jtul jmulawil ants in te state Galaad sbiile. Te yinam Galaad ay yantik yalatak. Te k'alal muk'ubik la stenik lok'el ta sna te Jefté, la yalbeyik te ma'yuk ta swenta sna stat ta skaj te yal te yan antse. Jich yu'un te Jefté an lok'el ta stojol te yermanotake, ba ayinuk ta bay sk'inal te Tob sbiile. Tey la stsobmilabetik a te ya xlok'ik bael ta spasel bol a'telil soke. K'ax bael k'aal te amonetik la yak'beyik guerra te Israel. Te mamaletik ta Galaad la stikunik ta ik'el tel te Jefté ta sk'inal Tob. Jich la yalbeyik: La', yu'un ya jk'antik te ja'uk jtsobwanejat ku'untik ta guerra ta stojol te amonetike, la yutik. Te Jefté la yal: ¿Yu'un bal ma ba la awil o'tantayonik te ja'exe, hasta la atenonik lok'el ta sna te jtate? ¿Bistuk te tal ale'onik yu'un te awokolike? xi'. La sjak'ik: Ta smelelil ja' nax tal jlejtikat yu'un te jwokoltike. Ya jk'antik te ya xtal ajoinotik ta guerra ta stojol te amonetike. Ja'at me ya x-ochat ta jtsobwanej ku'untik ta jpisiltik te ayotik ta sk'inal Galaad, xiik ta yalel. La yal te Jefté: Jich yu'un teme ya ak'anik te ya sujton bael ta guerra ta stojol te amonetik, teme la yak'bon ka'y tsalaw te Kajwaltike, jo'on me jmandalteswanejon awu'unik ya xk'oon, xi'. Te mamaletik la yalbeyik xan ta melel: Te Kajwaltik ja' me testigo ku'untik te ya jpastik ta spisil te bi ya awalbotike, xiik. Jich yu'un te Jefté bajt sok, te lume la yak'ik ta jtsobwanej te ya spas mandal ta stojolik. Ta Mispa la yal xan ta stojol Kajwaltik te bi la yal ta nelal te Jefté. Ta patil la stikun bael k'op ta stojol te ajwalil yu'un te amonetik ta sjojk'oyel te sk'ope: ¿Bi swenteluk ta awo'tan te ya xtal awak'botik guerra sok te jlumale? xi bael sk'op. Te ajwalil yu'un amonetik la sujt'esbey tel sk'op te Jefté: Te ja'ex te israelex te k'alal lok'ex tel ta Egipto, la apojbotik jk'inaltik, k'alal ta muk' ja' Arnón, k'alal ta muk'ul ja'etik Jaboc sok Jordán. Ora yo'tik sujtesbon ta puro lekilal, xi'. Te Jefté la stikun xan bael k'op ta stojol te muk' ajwalil yu'un te amonetike. Jich la yal bael te sk'ope: Ya kalbat, te jo'otik te israelotik mayuk mach'a jpojobeytik sk'inal, ni moabetik sok ni amonetik. K'alal lok'otik tel ta Egipto, k'axotik tel ta jojchol takin k'inal k'alal ta Mar Rojo, julotik ta Cades. Jich la jtikunbeytik k'op te muk' ajwalil yu'un Edom. La jk'anbeytik te yakuk yak'otik k'axel ta sk'inalik. Ja'uk me to ma la yak'otik k'axel. Ja'nix jich la jk'anbeytik te muk' ajwalil yu'un Moab, ni ma la yak'otik k'axel. Ja' swentail te tey jilotik ta Cades. Jich beenotik ta jojchol takin k'inal, ja' la joyintaybeytik sk'inal te Edom sok te Moab, ja' to k'alal k'otik ta stojol slok'ib k'aal yu'un Moab. Tey la jpas campamentotik ta jejch ja' Arnón. Ma ba ochotik bael ta sk'inal Moab, melel tey jajchem a. La jtikunbeytik k'op te Sehón te muk' ajwalil amorreo ta lum Hesbón. La jk'anbeytik te yakuk yak'otik k'axel ta sk'inal, swenta yu'un toj ya xbootik ta jk'inaltik. Te Sehón amen yo'tan ma la yak'otik k'axel ta sk'inal. Ja' nax jajch ta stsobel spisil te soldadoetik yu'une, ba spas campamentoik ta Jahaza, la yak'botik guerra. Ja'uk me to te Kajwaltik te Dios ku'untik te israelotik te lumotik yu'une, la yak'botik jtsaltik te Sehón sok te soldadoetik yu'une. Jich la kich'beytik spisil sk'inal te amorreoetik, ja' to ta muk' ja' Arnón, k'alal ta muk' ja' Jaboc, sok k'alal ta jojchol takin k'inal, k'alal ta muk' ja' Jordán. ¿Yu'un bal ya ak'an ya apojbotikix yo'tik te sk'inal amorreoetik te la yich' pojel yu'un Kajwaltik te la yak'botik te jo'otike? Teme ja' Dios awu'unik te Quemos sbiil, ya yak'beyex tebuk k'inal te ya awu'uninike, ja' awu'unik nix ya xk'ot a. Me jichuk, jich te jo'otike ku'untik nix xk'ot a te bi la yak'botik te Kajwaltike. ¿K'ax jich bal ya akuy aba te bit'il Balac te snich'an Sipor, te muk' ajwalil yu'un Moab? Ma ba tal yak'botik guerra stukel. Ayix 15 winik ja'wil te ainemotik ta Hesbón, ta Aroer, sok ta ch'in lumetik te nopol ayik soke, sok ta spisil te lumetik ta sti'il te muk' ja' Arnón. ¿Bi yu'un ma ba k'opojex tel yu'un te k'inal te xk'axel tel k'aale? Mayuk bi amen jpasotik ta atojol, ja'at me atukel te ma lekuk bila ya xtal apasbotik ta jtojoltik, te ya xtal awak'botik guerra. Ja'uk me to, te Kajwaltik ja' me juez stukel, ya me yilbey ya'tel te israeletik sok nix te amonetike, xi'. Manchuk me jich la yalbey bael te Jefté, te muk' ajwalil yu'un te amonetik ma ba la yich'beyik ta muk'. Te bila xchap Jefté. Te espíritu yu'un te Kajwaltik tal ta stojol te Jefté, jich been ta sk'inal Galaad sok ta sk'inal Manasés, k'ax ta lum Mispa te ay ta sk'inal Galaad, yu'un ya yochintay te sk'inal amonetike. Te Jefté la xchap ta stojol Kajwaltik: Teme ya awak'bon ka'i tsalaw ta stojol te amonetike, ya kak'bat achik'bil majtanin te mach'a neel ya xlok' tel ta jna stabelon ochel te k'alal ya sujton tel ta guerra, xi'. Te Jefté la yochintaybe sk'inal te amonetik sok la sjach guerra. Te Kajwaltik la yak'bey ya'iy tsalaw. Te Jefté bayal la smil te skontroe. La yich'bey tab ta jpam lumetik, k'alal ta Aroer, Minit sok ta Abel-keramim. Jich a ju' yu'unik te israeletik, jich ochik ta k'abal te amonetike. K'alal sujt bael ta sna te Jefté ta Mispa, te yantsil nich'an te mero jip tul a, lok' tel ta tael ochel yu'un ta sna, yak ta ajk'ot lok'el tel ta stijel pandereta. Mayuk xan yan snich'nab a. Jich yu'un te k'alal la yile, la xch'i sk'u' yu'un mel-o'tan, jich la yal: Ay, kantsil nich'an, mero ya x-ok' ko'tan awu'un. Ja'at awenta te bayalix ayon ta mel-o'tan awu'un. Yu'un ay bila jchap ta stojol Kajwaltik, jich yu'un ya me xk'ot ta pasel ku'un yo'tik, la yut. Te ach'ix la sjak': Tat ku'un, pasa ta jtojol te bila achapoj ta stojol te Kajwaltik. Melel k'otix ta pasel yu'un te bit'il la yak'bat atsal te akontroe, ja' te amonetike. Ja'uk me to, ya kalbat wokol te yakuk awak'bon xan cheb u, te ya join xan ta beel ta witstikil te jo'tak ta ach'ixile, melel ma ba nujbinemon a te ya xlajon baele, xi'. Te Jefté la yak'bey te cheb u, jich been, la sjoin xan ta beel ta witstikil te sjo'tak ta ach'ixil. Yak ta ok'el, melel ma ba nujbinem a te ya xlaj baele. K'alal ts'akej te k'aal yu'une, jich a sujt bael ta stojol te state. Te state la sk'otes ta pasel te bila xchapoj ta stojol te Kajwaltike. Te yantsil nich'an Jefté mayuk bay la sjoin ta wayel winik te k'alal laj baele. Jich yu'un te israeletik spisil ja'wil ya xbajtik te ach'ixetik ta yok'tayel te yantsil nich'an Jefté, 4 k'aal te jujun ja'wile. Jueces capítulo 12. Jefté sok sts'umbal Efraín. Te sts'umbal Efraín la stsob sbaik k'axik tel ta muk' ja' Jordán ta stojol lum Safón. Jich jul yalbeyik te Jefté: ¿Bi yu'un te ba awak'bey guerra te amonetik, te ma ba la awalbotik ka'iytik te tal jointikat bael te jichuke? Yo'tik ya jchi'iktik te ana, tey me ya xk'ajk'at ta yutil, xiik. Te Jefté la sjak'bey te sk'opike: Te jo'on sok te jwiniktak ay jk'optik sok te amonetike. La kik'ex te ja'exe, pero ma ba talex ta koltaywanej. La kil te ma ba talex, jich la kak' jba ta woklajel sok jkuxlejal ta yak'beyel guerra te amonetike. Te Kajwaltik la yak'bon ka'iy tsalaw. ¿Bi yu'un te ya xtal awak'bonik guerra yo'tik te ja'exe? Xi'. Jich yu'un te Jefté la stsob spisil te yajwal Galaad, la yak'bey sbaik guerra sok te efraínetik, sok la ya'iy tsalaw stukelik. Te efraínetik yalobeyik sk'oplal te yajwal Galaad te ayik ta swenta ta neelal te Efraín sok te la yijkitayik jilele. Te yajwal Galaad ba skanantayik te tek'oje'etik ta muk' ja' Jordán, swenta ma xkolik bael te Efraínetike. K'alal ay Efraín winik te tal ta anel te la sk'an permiso te ya xk'axe, la me sjojk'obeyik teme ay ta swenta Efraín. Teme la yal te ma ja'uk, ja' prueba ya xk'ot ya yal te Šibolet. Teme la yal lok'el ta ye te Šibolet, skaj te ma xju' yu'un yalel te bit'il ya sk'an alele, la yich'ik tsakel ta ora, sok tey me la yich'ik milel a ta bay sts'eel te tek'oje'etik ta Jordán. Te Efraínetik ay lajik cheb yoxwinik ta jmil winiketik. Te Jefté ja' juez sk'ot yu'un Israeletik 6 ja'wil, k'alal laj la smukik ta Galaad te slumal ta bay aine. Ay yantik oxtul juezetik ta Israel. Ta patil ja' juez sk'ot yu'unik Israeletik te Ibsán te talem ta Belén. Ay ox winik snich'nab, 10 xcha'winik ta jtul keremetik sok 10 xcha'winik ta jtul ach'ixetik. K'ejel talemik te mach'atik la yak' nujbinuk sok ta spisilik. Te Ibsán ja' juez yu'un Israel 7 ja'wil. Te k'alal laj la smukik ta Belén. Ta patil ja' och te Elón te sts'umbal Zabulón, ja' juez sk'ot yu'un Israeletik 10 ja'wil. Te k'alal laj la smukik ta bay Ajalón ta sk'inal nix te sts'umbal Zabulón. Ta patil ja' och te Abdón te snich'an Hilel te talem ta lum Piratón, ja' juez sk'ot yu'un Israeletik 8 ja'wil. Te Abdón nich'na ay 20 ta jtul keremetik sok ay 10 xcha'winik ta jtul smamatak. Te jujujtul la skajtibinik burro. Te k'alal laj la smukik ta bay Piratón te ay ta sk'inal Efraín ta witstikil yu'un Amalec. Jueces capítulo 13. Ayin Sansón. Ja'uk me to te Israeletik la spasik xan te bin ma lekuk ta sit Kajwaltik. Ja' swenta te la yak' ta sk'ab filisteoetik 20 ja'wil. Ay jtul winik Manoa sbiil te nainem ta lum Sora te ay ta sk'inal sts'umbal Dan. Te yinam mayuk alajem jtuluk, yu'un nix ma x-alaj a. Te ants chiknaj ta stojol te ch'ul abat yu'un te Kajwaltike, jich la yalbey: Te ja'at mayuk ataoj awalatak, ja'uk me to ya me x-alajat, ay me ch'in kerem awu'un ta patil. Ma me xawuch' vino sok yantik tulan uch'balil, ni ma me xawe' jtebuk te bin ma lekuk sk'oplal. Te ch'in alal kerem ya x-ayin awu'une, ma me xju' ta lok'esel stsotsil sjol, melel te ch'in kerem ya me x-uninot yu'un Dios. Yu'un nix me stalel nazareo te k'alal ma to x-ayin a, swenta yu'un ja' me ya xjajch ta yak'el ta libre te Israeletik te bit'il ayik ta sk'ab te filisteoetike, xi'. Te ants ba yalbey te smamlal: Ay jtul winik yu'un Dios tal ta jtojol, bayal la yak'bon xiwuk ko'tan, ja' nix yilel te ch'ul abat yu'un te Kajwaltike. Ma la jojk'obey mach'a a sok ma la yalbon. Ja' nax ya jna' te bila yalbone, te ya jta jch'in kerem al. Ta k'alal ora yo'tik ma ba ya kuch' vino ni yantik bitik tulan uch'balil, sok te ma ba ya jwe'elin te bila ma lekuk sk'oplale. Melel te alal yu'un laj Dios ya xk'ot, stalel laj nazareo te k'alal ma to x-ayin a, ja' to k'alal ya xlaj, xi'. Ja' yu'un te Manoa la sk'opon te Kajwaltik, jich la yal: Ya kalbat wokol Kajwal, te yakuk atikunbon xan tel ta jtojoltik te winik, swenta yu'un ya me yalbotik te bitik ya sk'an jpastik sok te alal ya x-ayine, xi'. Te Manoa tsakbot sk'op yu'un te Diose, la yak' chiknajuk ta stojol te ants yan vuelta te k'alal ay ta akiltike. Te bit'il ma ba tey a te Manoa, animal bajt' te antse, ba yalbey: Ay awa'iy stojol, te winik la kil ta yan k'aale, chiknajix yan vuelta ta jtojol, xi'. Te Manoa jajch ta beel, bajt sok te banti ay te winike, jich k'o sjojk'obey: ¿Ja'at bal te ay bila awalbey kinam ta yan k'aale? La yut: Te winik la sjak', Jo'on, xi'. Te Manoa la yalbey: Te k'alal ya xk'ot ta pasel te bila awalbotike, ¿bit'il ya sk'an jch'ijtestik te kereme? ¿Bila ya sk'an ya jpastik sok? xi'. Te ch'ul abat yu'un te Kajwaltik la sjak': Te awiname ak'a spas spisil te bitik kalobeyixe. Ma me stuntes te bila ya xlok' ta ts'usub, sok ma me xyuch' vino, ni yantik uch'balil te tulanike, ni ma me swe' swe'elil te ma lekuk sk'oplale, ja' me ak'a spas te mandal kalobeye, xi'. Te Manoa ma ba sna'oj stojol teme ja' te ch'ul abat yu'un Kajwaltik, jich la yalbey: Wokoluk a, joinawotik xan, ya jchajpanbat ati' ch'in tentsun, la yut. Ja'uk me to te ch'ul abat la yal: Manchuk me ya jkojm jba, ma xju' ya jtuntes sba te awe'ele, ja'uk me to ya xju' ya achik'bey smajtanin Kajwaltik te ch'in tentsune, xi'. Jich yu'un te Manoa la yalbey te ch'ul abat: Albotik ka'iytik te bi abiil, swenta yu'un jich me ya jna'tikat a te k'alal ya xk'ot ta pasel te bi awalojbotike, xi'. Te ch'ul abat la yalbey: ¿Bistuk ya ak'an ana' te jbile? Chajp a sok ma'yuk ta na'el, xi'. Te Manoa la stsak te ch'in tentsun sok majtanil harina, la yak' ta sba te tone, jich la xchik'bey smajtanin te Kajwaltike. Jich yu'un te Kajwaltik ay bi jchajp la spasbey ta sit te Manoa sok te yiname. K'alal til moel k'ajk' ta skajtijib majtanil, te Manoa sok te yinam la yilik te ch'ul abat yu'un Kajwaltik mo bael ta ch'ulchan ta yolil te k'ajk' xpulponax ta tilele. Jich la stinan sbaik koel k'alal ta lum. Te Manoa jich la sna' te ja' ch'ul abat yu'un Kajwaltik te winike. Mayukix bay la yak' xan sba ta ilel ta stojol sok ni ja'uk te yiname. Te Manoa jich la yalbey te yiname: Ta mero melel ya xlajotik, melel la kiltik te Diose, xi'. Te ants la sjak': Te yu'unuk ya smilotik te Kajwaltik, ma la stsakbotik te chik'bil majtanil ku'untike. Mayuk bitik la yak'botik kiltik sok mayuk bi la yalbotik sk'oplal te jichuke, xi te antse. La sta yorail alaj te antse, ayin skerem al, Sansón sbiil k'ot yu'un. Te ch'in kerem muk'ub sok la yak'bey bendición te Kajwaltike. La sta sk'aalelal te jajch ta a'tel ta stojol Sansón te espíritu yu'un te Kajwaltike. Tey k'ot ta pasel ta scampamento te sts'umbal Dan, te olil ay yu'un te lumetik Sora sok Estaol. Jueces capítulo 14. Nujbin Sansón. Ay jun k'aal ko bael Sansón ta lum Timnat, tey la yil jtul filistea ach'ix a. Te k'alal sujtel ta sna, la yalbey ya'iy te sme' state, jich la yal: Wokoluk, ya jk'an te ya achajpanbon spisil te bit'il ya xnujbinon sok te jtul filistea ach'ix te la kil ta Timnat, xi'. Ja'uk me to te sme' stat la yalbey: ¿Bi yu'un te ya xba ale awinam ta bay filisteoetik te mayukik ta stojol te Diose? ¿Yu'un bal mayuk ach'ixetik yu'un kermanotaktik sok ta spisil te israeletike? xi'. Te Sansón la sjak': Yu'un ya jmulan te ach'ix sok ja' ya sk'an ko'tan te ya kinamin, xi'. Te sme' stat ma sna'ik stojol teme chajpanbil yu'un Kajwaltik te jich ya xk'ot ta pasele. Melel yak ta sleel te Kajwaltik bit'il ya x-ak'bot guerra yu'un te filisteoetik, melel ja' yorail a te swentenejik te Israele. Ja' yu'un te Sansón sok sme' stat bajtik ta lum Timnat. K'alal k'ot Sansón ta bay ts'usubiletik yu'un te lume, ay león choj yak ta aw, wil tel ta stojol. Te espíritu yu'un Kajwaltik weintenot ta yalel yu'un te Sansón. Ta sk'ab nax la smil, la sjekbey yok sk'ab te león choje, jich bit'il te mach'a ya sjekbey yok sk'ab ch'in tentsun. Ja'uk me to ma la yalbey sme' stat te bi k'ot ta pasel yu'une. Bajt' k'ot ta a'yej sok te ach'ixe, mero la smulan ta lek. K'alal k'axix k'aal bajt' xan, swenta yu'un ya xba nujbinuk sok te ach'ixe. K'alal ay bael ta be, Och bael ta yilel te león choj lajeme, ta bay sbak'etal pujule ayix chab la sta tey a. La sjoch' slok'el ta sk'ab te chabe, yak ta slo'el bael. K'alal la sta te sme' state, la yak'bey chab slo'ik. Ja'uk me to, ma la yalbey ya'iyik teme lok'em tel yu'un ta sbak'etal te león choj smiloje. Te stat Sansón bajt ta sna te ach'ixe ta banti la spas k'in yu'un te nujbinel te Sansón, jich bit'il ya spasik te keremetike. Ja'uk me to, k'alal la yilik te filisteoetik te bi yilel te Sansone, la yik'ik bael 10 xcha'winik ta jtul sjo'tak te ya sjoin sba soke. Te 10 xcha'winik ta jtul jich la yalbey ta stojolik te Sansón: Ya kalbeyex p'ijil k'op, teme ya ana'beyik swentail, chikan bi k'aalil ta sjukebal bael yu'un te k'ine, ya me awak'bonik sujtib ta lek. Jich ya kak'beyex jujujlik ak'u'ik pasbil ta lino, sok jujujlik ajelk'u'ik yu'un k'in. Yan teme ma la awak'beyik te sujtibe, ja'ex me ya awak'bonik jujujlik k'u'il sok jujujlik jelk'u' yu'un k'in la yut. La sjak'ik: Ala ka'iytik te bi awak' ta na'ele, ya me ka'iytik stojol ta jpisiltik, xiik. Te Sansón la yalbey: Te bi ya xti'awane, lok' we'elil tey a. Te bi tulane, ay bi bujts'an xchi'il lok' tey a, xi'. Ta yoxebal k'aal ma'yuk bay staobeyik sujtib te k'ope. Ja' yu'un ta xchanebal k'aal ba yalbeyik te yinam Sansón: Ak'a puersa ta sjojk'oyel te amamlal te yakuk yalbotik ta atojol bi swenteluk te k'ope. Teme ma jichuk ya apase, ya me awich' chik'el sok te mach'atik ay yu'un te atate. Ja' nax bal awik'otik tel yu'un te ya apojbotik te bi ay ku'untike, xiik. Te ants ba sk'opon te Sansón, jich la yalbey ta ok'el: Te ja'ate ma ba k'ux ya awa'iyon ta awo'tan, ja' nax ya awil o'tantayon. Ay p'ijil k'op la awak'bey snopik te jlumale, pero te jo'one ma ba awalojbon ka'iy te bi swenteluke, xi'. Te Sansón la sjak': Ni te jtat ni te jme' ma ba kalojbey swentail. Ja'uk to bal ya kalbat swentail te ja'ate, la yut. Ja'uk me to, ok ta sts'eel jujun k'aal, k'axem to xan la swulilay. Jich yu'un ta sjukebal k'aal la yalbey swentail. Te ants ba yak'bey sna' stojol te slumale: Ta sjukebal k'aal te nopol ya xch'ayix bael ae, te filisteoetik ba yalbeyik te Sansón: Mayuk yan bi bujts'an xchi'il te bit'il chab, mayuk bi yan tulan a te bit'il león choj, xiik. Te Sansón la sjak': Ja' nax yu'un la ajok' lum sok te ch'in wakax ku'une, jich ju' awu'unik yak'el sujtib te k'ope, xi'. Ta ora tulan tal ta we'intenel ta espíritu yu'un Kajwaltik te Sansón, jich bajt ta Ascalón. La smil 10 xcha'winik ta jtul winiketik tey a. La slok'esbey bael sk'u'ik, ja' ba stoj a te trato spasoj sok te mach'atik la sna'ik sujt'esel swentail te k'ope. Ta patil k'ajk'uben yo'tan sujt bael ta sna te state. Pero te yiname ja' ak'bot yik' yinamin te testigo yu'un Sansón. Jueces capítulo 15. Te k'alal k'axix k'aal a, ta yorail te ya xlok'ix a te trigo, te Sansón ba yil te yiname, sok la yik'bey bael ch'in tentsun, jich la yal k'oel: Ya x-ochon bael ta yilel te kinam ta scuarto, xi k'oel. Ja'uk me to, te sni'al mamal ma la yak' ochel. Jich la yalbey: La jkuy te yu'un ma xak'anixe, jich yu'un la kak'bey yik' te ajoye. Ja'uk me to, te yijts'in ja' k'axem to xan yutsil a, ik'a, ja' sjelol ya xk'ot te xwixe, xi'. Te Sansón la sjak': Ta ora yo'tik ma me jmuluk ya xk'ot te bila ma lekuk ya jpasbey te filisteoetike, xi'. Jich ba stsak 25 ta jkojt waxetik, cha'cha' kojt la syonbey ta chukel te sneike, sok tey la xchukbey a te silbil tajetik, ja' te bay syomojbey ta chukel te sneike. La stsumbey sk'aal te taje, la skoltay bael te waxetik ta bay te k'inale ta bay strigoik te filisteoetike. Jich k'ajk' te trigoetik te busatikix ta set'ele sok te mato set'biluke. K'ajk'ik uuk te ts'usubiletik sok te olivoetike. Te filisteoetik la sjojk'oyik ta lek te mach'a la spase, k'alal la ya'iyik stojol te ja' Sansón, te ja' spakol ta stojol te sni'al mamal te Timnat winik, te la spojbey yinam, te ja' la yak'bey te sjoye bajtik ta chik'el te ants sok te state. Jich la yal yu'un te Sansón: Ja' yu'un la kilix te bit'il ay te aba'telike, ya me kal ta jamal te ma ba jkom jba, ja' to teme la kich'bey spakol ta atojolike, xi'. Mero k'ajk'uben yo'tan, tulan la yak'bey guerra, tsobol la smil, ta patil ba ainuk ta nail ch'en te ay ta muk'ul ton Etam. Sansón sok sbakel yalan-e burro. Te filisteoetik tal spas campamentoik ta sk'inal Judá, ja' to k'alal ta Lehi. Te judíoetik la sjojk'obeyik: ¿Bi yu'un tal awak'botik guerra te jo'otike? La yutik. La sjak'ik: Ja' talotik ta xchukel te Sansón, swenta yu'un ya me stojbotik te bila spasbotike, xiik. K'alal la ya'iyik stojol te judíoetik, bajtik ta nail ch'en ta Etam 3000 ta jtul winiketik te sts'umbal Judá. Jich la yalbeyik te Sansón: ¿Yu'un bal ma xana' te ja' k'axem to xan tulanik ku'untik te filisteoetike? ¿Bistuk tal ajach k'op ta jtojoltik? Xiik. Te Sansón la sjak': Mayuk yan bi yakon ta spasel ta stojolik, ja'nax ya kak'bey stojik te bi la spasbonike, xi'. Jich la yalbeyik: Te jo'otike tal jchuktikat bael, yu'un ya awich' ak'el ta sk'ab te filisteoetike, xiik. Te Sansón la yal: Albonik ta jamal te ma ja'uk ya amilonik te ja'exe, xi'. La yalbeyik ta smelelil: Ma ba ya awich' milel, ja'nax ya awich' chukel bael, ya awich' ak'el ta sk'ab te filisteoetike, xiik. Jich la xchukik bael ta cha'lik yach'il lazo, la slok'esik bael tey a ta bay snak'o sbae. K'alal la k'otik ta Lehi, te filisteoetik lok'ik bael ta stael, bin nax yo'tanik ta yawtayel. Pero te Sansón tulan tal ta we'intaynel ta espíritu yu'un te Kajwaltike, tuch' te lazoetik te chukajtik sk'ab a, jich nax k'ot yu'un te bit'il lijk sbuk'lel k'ajk'em lino. La stsak jun sbakel yalan-e burro te ay tey a, te mato bay bakubene, ja' la smil 1000 ta jtul filisteoetik a. La yal ta patil: Ta sbakel yalan-e burro la jpas bayal ta jbus. Ta sbakel yalan-e burro 1000 ta jtul winiketik la jmil a, xi'. La sch'oj bael te bake, jich yu'un Ramat-lehi sbiil k'ot yu'unik ta bay k'ot ta pasele. Te bit'il mero bayal takinaj yo'tan ta yalel te Sansón, jich jajch ta sk'oponel te Kajwaltike, jich la yalbey: ¿Bit'il ay a te mero muk la awak'bon ka'iy tsalawe? Yo'tik ya xlajonix ta takin ti'il sok ta sk'ab te mach'atik mayukik ta jtojole, xi'. Jich yu'un Dios la sjambey ta bay lomol te lum te ay ta Lehi. Te Sansón la yuch' te ja' lok'tel tey a, jich la yich' xan yip. Te slok'ib ja' te ay k'alal ora yo'tik ta Lehi, En-hacore sbiil k'ot. Te Sansón ay jtab ja'wil te ja' juez yu'unik te israeletik, ja' te k'alal ayik ta k'abal yu'un a te filisteoetike. Jueces capítulo 16. Sansón ta lum Gaza. Ay jun k'aal bajt ta lum Gaza te Sansón, la yil jtul mulawil ants tey a, och bael ta sna te ya xk'ax ajk'ubal yu'un soke. K'alal la ya'iy stojol te mach'atik ay ta Gaza te tey ay a te Sansón, la sjoytayik te lume, la skanantaybeyik spuertail te lum ta sjunal k'aal, ta ajk'ubal ba xkux yo'tanik, snopoj ta yo'tanik ya smilik te k'alal ya sakub te k'inale. Te Sansón olil nax ajk'ubal te waye, jich ora jajch, la slikbey lok'el spuertail te lum, te oyetik yu'un sok te ste'el xijil k'axele. La yak' bael ta snejkel ta spisil, la yich' bael k'alal ta toyol wits ta yelaw lum Hebrón. Sansón sok Dalila. Ta patil te Sansón la smulan jtul ants Dalila sbiil, nainem ta stenlej xatal k'inal Sorek. Te ajwaliletik yu'un filisteoetik ba yilik te Dalila, jich la yalbeyik: Lo'loya te Sansón, jojk'obeya awa'iy ta lek te bay ya xtal te yip te lum bayal ta yalele, sok te bit'il ya xju' ku'untik stsalele. Jich me ya jchuktik sok ya me xch'uunbotik jk'optik. Te stojol awa'tel jujtulotik ya me kak'tik ta atojol 1025 ta sejp plata, la yutik. Ja' yu'un te ants jich la yalbey te Sansón: Wokoluk, albon ka'iy te bay ya xtal te awip te mero jchajpix ae. ¿Ay bal ya xju' a ta chukel te mayuk bi ya xju' ya akoltay aba? xi'. Te Sansón la sjak': Teme ya achukonik ta juklik xch'ajanul t'im te mato takinajemuke, ya xch'ay te kipe, jich ya xk'oon te bit'il yantik winiketik, xi'. Te ajwaliletik yu'un filisteoetik la yich'beyik bael juklik yach'il xch'ajanul t'im te Dalila. La xchuk a te Sansón. Te bit'il neel nak'alikix ta jtsal sna te cha'oxtul winiketike, te Dalila la yawtay: Sansón, tal slumtaya te filisteoetike, xi'. Te Sansón la xtuch' te xch'ajanul t'im, jich nax ta yo'tan te bit'il k'ajk'em ch'ajane. Te filisteoetik jich ma la sna'ik te bay talem te yipe. Te Dalila la yalbey: La alo'layon, yak me apasbelon ta lot. Ta ora yo'tik to, wokoluk, albon ka'iy te bit'il ya sk'an ya yich' pasel te ya jchukate, xi'. Te Sansón la sjak': Teme ya achukon ta yach'il lazoetik te mero mayuk bay tuneme, ya xch'ay te kipe, jich ya xk'oon te bit'il yantik winiketike, xi'. Jich yu'un te Dalila la stsak cha'oxlik yach'il lazoetik, la xchuk a, jajch ta aw: Sansón, ya slumtaya te filisteoetike, xi'. Ja' nix jich snak'oj sbaik cha'oxtul winiketik ta jtsal sna. Ja'uk me to, te Sansón la xtuch' te lazoetik, jich nax ta yo'tan te bit'il jp'ij sit hilera. Te Dalila la yalbey te Sansón: Ja' nix jich yak alo'laybelon, yak apasbelon ta lot. Albon ka'iy te bit'il pasel ya sk'an te ya jchukate, xi'. Te Sansón la sjak': Te bi ya sk'an ya apase, ja' te jukeb ta jtom te stsotsil jol ya ajal sok te pak' te ay ta sjaljibale, sok tulan ya ats'apbon koel ta lum sok estaca. Jich ya xch'ay kip, jich ya xk'oon te bit'il yantik winiketike, xi'. Jich yu'un te Dalila la yak' wayuk te Sansón, la stsakbey te stsotsil sjol, la sjalbey jukeb ta jtom sok te pak' ay ta sjaljibale. Ta patil tulan la sts'apbey koel ta lum te estaca, jajch ta aw: Sansón, ya slumtaya te filisteoetike, xi'. Ja'uk me to, te Sansón jajch', la sbots' lok'el tel te estaca sok te sjaljibal pak'e. Jich la yal te ants: Pas lotat, tojol ya xjelawat ak'op te buen k'uxon ta awo'tan ta ak'ope. Ja' yoxebalix buelta a te ya awilbon ko'tane. ¿Ma to ba ya awalbon ka'iy te bay ya xtal spisil te awipe? xi'. Bayalix te sujel yu'un Dalila, spisil ora ja' nax ya sjojk'obey. Te Sansón k'ojobajix la ya'iy ta yalel. Ya sk'an xlajix ya ya'iy ta yo'tan. Ja' yu'un ta slajibal la yalbey Dalila te bit'il ay te bin muken ay yu'une. Mayuk mach'a slok'esejbon xujt'uk te stsotsil jole, melel te k'alal ma to x'ayinon, uninbilonix yu'un a te Diose, yu'un nazareoon. Jich yu'un, teme ay banti ya slok'esbonik te stsotsil jole, ya me xch'ay te kipe, k'axel pek'el ya xk'oon jich bit'il te yantik winiketike, xi'. K'alal la staix ta na'el stojol Dalila te bin muken aye, la stikun ta albeyel te ajwaliletik yu'un te filisteoetike. Ta ora yo'tik, la'ik me. Te Sansón la yak'bonix jna' stojol te bin muken ay yu'une, xi' bael sk'op. Jich bajtik ta yilel, yich'ojik bael te tak'in ta sk'abik. Te Dalila la skajanbey sjol ta yakan, jich la yak' wayuk te Sansón. La yik' tel jtul winik ta set'el te stsotsil sjol te jukeb yo'nbil ta pech'ele. Te ants jajch ta yuts'inel te Sansón, In te yipe ch'ay bael. Awun te Dalila: Sansón, ya slumtaya te filisteoetike, xi'. Te Sansón wijk' te site, la skuy te ya to xju' skoltayel xan sba, jich bit'il la spasulay ta jujun buelta. Ma ba sna'oj stojol te ijkitaybilix yu'un te Kajwaltike. Jich yu'un te filisteoetik la stsakik sok la slok'esbeyik te site, la yik'ik bael ta Gaza. Tey la sk'olik ta cadena te pasbil ta bronce, la yak'ik ta a'tel ta muk'ul molino ta yutil cárcel. Ja'uk me to cha'najtub xan te stsotsil sjole. Laj Sansón. Te ajwaliletik yu'un te filisteoetik la stsob sbaik ta spasel sk'inul te la ya'iyik tsalabe, sok la yak'beyik milbil smajtan te Dagón te lotil dios yu'unike. La ya'iyik ayo: Te dios ku'untik la yak'botik ta jk'abtik te Sansón, ja' te jkontrotike, xiik ta k'ayo. Te k'alal la yilik te ants winiketik, jich nix k'ajinik. La yalbeyik jwokol te lotil dios yu'unike, jich la yalik: Te dios ku'untik la yak'botik ta jk'abtik te Sansón, ja' te jkontrotike, te la sjinbotik jk'inaltik, te la smilbotik bayal te jlumaltike, xiik ta k'ayo. Bin nax yo'tanik ta yalel, la sk'anik te yakuk yik'ik lok'el tel te Sansón, swenta yu'un bayal bitik ya yak'bey spas ta swenta stse'luyel. La slok'esik tel ta cárcel, la yak'beyik swokol ta labanel. La yak' te jk'ajuk ta olil ta bay cheb muk'ul oyetik yu'un templo. Jich yu'un te Sansón la yalbey te kerem nitbil yu'une: Ak'abon tey a ta bay ya jta ta pikel te muk'ul oyetik te ipajemik a te templo, yu'un ya jk'an ya jxijk'an jba tey a, xi'. Spisil te ajwaliletik yu'un te filisteoetik ayik ta templo, nojel yu'unik ta winiketik sok antsetik. Ay wan 3000 ta jtul te ayik ta sba templo. Yakalik ta yilel te Sansón te bayal bitik ak'bot spas ta swenta stse'luyel. Te Sansón la sk'opon te Kajwaltik, jich la yal: Ya kalbat wokol Kajwal, na'awon junuk xan buelta, ak'bon xan kip te ya stojbonik filisteoetik te schebal te jsite, jun nax buelta ta spisilik, xi' ta sk'oponel te Diose. Jich och sle ta sk'ab schebal te muk'ul oyetik, ja' te ipajem yu'un spisil a te templo, la yak' yip ta schebal sk'ab tey a, sok tulan awun, ak'a lajukon sok te filisteoetike, xi'. Tulan la sten sok spisil yip te muk'ul oyetik yu'un te templo, jin koel tel ta sba te ajwaliletik yu'un filisteoetik, sok ta sba spisil te mach'atik tey ayik a. Te Sansón ja' k'axem to xan la smil a te pajal laj soke te jayeb la smil te k'alal kuxul ta k'inal a. Ta patil tal spisil te yermanotak sok xchapomal yu'un te Sansón, la yich'beyik bael te sbak'etale, la smukbeyik tey a ta bay olil a yu'un lumetik Sora sok Estaol, ja' te bay smukenal Manoa, ja' te state, tab ja'wil ay ta juez yu'un te israeletike. Jueces capítulo 17. Templo yu'un Micaía. Ta witstikil yu'un Efraín nainem jtul winik, Micaía sbiil. La yal sba ta jamal ta stojol sme': Te 1025 ta jsej plata te ay mach'a la yelk'anbate, te la awalbey amen sk'oplal te j-elek'e, jo'on kich'o, jo'on xk'otuk kelk'anbat, yo'tik ya jsujtesbat. La ka'yiy stojol te yakat ta yalel te awak'ojix yu'unin te Kajwaltike, te ya yich' pasel jun lok'omba a te buen pasbil sok pak'bil ta plata, xi'. La sujtesbey te plata, ja' yu'un te sme' la yal: Kal, ak'a yak'bat bendición te Kajwaltike, xi'. Te bit'il la sujtesbeyix stak'in sme' te Micaía, jich yu'un te sme' la stsak bael 20 ta jsej plata, ba yak'bey te jpas kaldera, swenta yu'un ya spas jun lok'omba a, te buen pasbil sok te pak'bil ta potsel ta plata. Ta patil ba yak'bey ta sna te Micaía. Te Micaía ay jtsalna yu'un ta bay ya skejan sba ta stojol te Dios yu'une, la spas jun efod sok yajkanan yu'un sna. ja' la yak' ta sacerdote te jtul snich'ane. Mayuk muk' ajwalil yu'unik ta Israel, jich yu'un jujujtul la spasik te bila sk'an yo'tanike. Ta lum Belén, ta sk'inal sts'umbal Judá, ay jtul muk'ul kerem talem ta k'ejel, te sts'umbal Leví. Te kerem lok' bael ta Belén ta sleel ta bay ya xba nainuk. Ben bael ta bay witstikil yu'un Efraín, k'ot ta sna te Micaía. Banti talemat, xi te Micaía. Talon ta Belén, jo'on levitaon, yakon ta sleel te bay ya xnainone, xi ta sujtesel te kereme. La yal te Micaía: Jilan, joinawon, ja' me sacerdote ya xk'oat ku'un, sok jich me ya xk'oat te bit'il mero jtat. Jo'on ya jtojat 10 ta jsej plata ta jujun ja'wil, sok ya ka'bat ak'u' apak' sok awe'el, la yut. Te levita la xch'uun, la sjoin ta nainel te Micaía, jich k'ot te bit'il mero snich'an. Te Micaía la yak' ta sacerdoteil te kereme, jil ta nainel tey a. Te Micaía la skuy te mero ay bendición ta stojol yu'un Dios te bit'il ay jtul levita te ay ta sacerdoteil yu'une. Jueces capítulo 18. Micaía sok mach'atik sts'umbal Dan. Ja' yorail te mayuk muk' ajwalil yu'un Israel. Te sts'umbal Dan ma to bay staoj sk'inalik. Jich yu'un yakalik ta sleel te bay ya x-ainike. Jich yu'un te mach'atik yu'un Dan la stikun jajchel ta Sora sok Estaol, jo'tul winiketik te ma xiwik, swenta yu'un ya xba stsajtayik te k'inale, yu'un jich me ya sna'ik te bi yilele. Te jo'tul winiketik bajtik ta witstikil yu'un Efraín, k'otik ta sna Micaía, tey k'ax yu'unik a te ajk'ubale. K'alal nopol ayik ta sna te Micaía, la sna'ik te bi ya'iyel sk'op te kerem levitae, jich la sjojk'obeyik: ¿Mach'a la yik'at tel li' to? ¿Bi yu'un te li' ayate? ¿Bi ya ale? La yutik. Te levita la yalbey te spasoj trato sok Micaía: Te trato spasoj soke, ja' te ay ta sacerdoteil yu'un stukel. Jich yu'un la yalbeyik: Jojk'obotik ta stojol Dios teme lek ya xbeenotik baele, swenta yu'un ya me jna'tik stojol, xiik. Te sacerdote la sjak': Junuk me awo'tanik ya xbaex. Te Kajwaltik ya me yilex bayuk ya xbaex, xi te levitae. Te jo'tul jtsajtaywanejetik bajtik ta lum Lais, te yajwal lum mayuk bi ay swokol ya ya'iyik yu'un, jich bit'il stalel te sidonetike. Junax yo'tanik nainemik tey a, lamal nax k'inal ta stojolik, mayuk mach'a ya x-uts'inotik yu'un, mayuk falta ta stojolik. Najt' yiloj sba sok te lum Sidón, mayuk mach'a jun yo'tan sba sok. Te jo'tul jtsajtawanejetik sujtik bael ta Sora sok Estaol ta bay te sjo'take. K'otik ta jojk'oyel yu'unik: ¿Bi yilel? Xi sk'oplalik. La sjak'ik. Beenotik ta yilel te k'inal, la kiltik te mero lek. Ja' lek teme ya xjajchotik ta beele, ya xba kil jbajtik sok. Ma me xanajkan abaik te xujt mayuk bi ak'an ya apasike. Ak'a ba yich' pojel te k'inale. K'alal ya xk'otik tey a, ya me jtajtik te ants winiketik te mayuk bi chikan ta sk'opike. Bayal sk'inalik, mero mayuk bi falta ya ya'iyik. Dios me ya yak'beyex awu'uninik te k'inale, xiik. Olil xcha'bajk ta jtul winiketik te sts'umbal Dan lok'ik bael ta Sora sok Estaol. Buen chapalik bael sok ya'tejibik. K'otik ta sk'inal Judá, la spas campamentoik tey a ta stojol smalik'al yu'un Queriat-jearim, ta bay campamento yu'un Dan, xi sbiil yu'unik k'alal ora yo'tik. Cha'bajtik ta witstikil yu'un Efraín, k'otik ta sna Micaía. Te jo'tul jtsajtawanejetik te yilojikix te k'inal ta lum Lais, la yalbeyik te sjo'tak: ¿Ya bal ana'ik te ay bila li' to? Ja' te na lum ay to, ay efod sok yajkanan ta na, sok lok'omba te buen pasbil ta plata. ¿Bi ak'an apasik yu'un? Xiik. Te jtsajtawanejetik k'axik bael ta stojol te yantike, bajtik ta stojol te kerem levita te ay ta sna Micaía, la spatbeyik yo'tan. Yakalik ta maliwanej ta ti' ts'ajk te 10 winik xcha'bajk soldado danetik te chapalik ta lek sok te ya'tijibike. Te jo'tul tsajtaywanejetik ochik bael ta na, la stsakik te lok'omba te lek pasbil ta plata, te efod, sok te ya jkananik ta na. Te sacerdote jil ta ti' ts'ajk sok te 10 winik xcha'bajk soldadoetike. K'alal la yil te sacerdote te ochik bael te jo'tul ta sna Micaía, sok te la stsakik te lok'omba, te efod, sok te ya jkananik yu'un te na, jich la yalbey: —¿Bi yakalex ta spasel? —xi'. La sjak'ik: —Ch'aban nax me, la' me joinabotik bael. Ya jk'antik xtunat ku'untik ta sacerdote, sok ya jk'antik jichuk ya xk'oat te bit'il statik. Me ja'uk lek ya awa'iy te ya xtunat ta sacerdoteil ta stojol spisil ta jchajp sts'umbal Israel, te ma ja'uk jowol nax na yu'un jtul winike, xiik. Ja' la smulan te sacerdote, la stsak bael te lok'omba, te efod, sok te ya jkananik yu'un na, bajt sok te danetike. Cha'jajchik xan ta beel te danetik sok alaletik, chambalametik, sok spisil te bitik ay yu'unik, ja' nelaj bael yu'unik. Najt'ix sbaelik a, te Micaía la stsob sba sok te mach'atik nopajtik ay soke, lok'ik ta snutsel bael. Te danetik la ya'iybeyik stojol yaw te mach'atik yakalik ta nutsaw baele, jich la sujt'ey sitik, la sjojk'obeyik te Micaía: —¿Bi la apas? ¿Bistuk bayal ya awawtayotik? —xiik. Te Micaía la sjak': —Ja'ex la awich'bonik bael te diosetik ku'un te jpasoje, sok te sacerdote ku'une. Xujt mayuk bi la awikitaybonikix. Yakalex me ta jelawel ta k'op te ya ajojk'obonik te bila ya jpase, xi'. Te danetik la sjak'ik: —Ma me xtoyat sok te ak'ope, ja' me wokol teme ay ma xkujch ku'untik te jo'otike te ya jlajintik akuxlejal te ja'at sok te mach'atik ay awu'une, xiik. Te Micaía la yil te mero bayalik ta yalel. Jich sujt bael ta sna. Te danetik benik bael sok te biluk pasbil yu'un Micaía sok te sacerdote yu'une, k'otik ta lum Lais. Te mach'atik tey a lamal nax yo'tanik sok mayuk bi chikan ta sk'opik. Ja'uk me to te danetik la smilik ta puñal ta spisil sok la xchik'ik te lume. Te lume najt yiloj sba sok Sidón. Mayuk mach'a jun yo'tan sba sok, jich mayuk mach'a tal skoltay. Ay ta muk'ul stenle xatal k'inal te ay ta swenta Bet-rehob. Te danetik la xcha'pasik te lume tey jilik ta nainel a. Te lum Lais sbiil ta nelal, Dan sbiil k'otix yu'unik. Ja' yich'ibal ta muk' te antiguo statik te sbiilnixe, te snich'an Israel. Te danetik tey la yak'ik a te lok'omba te lek pasbile te ya skejan sbaik ta stojole. Te sacerdote yu'une ja' Jonatán, sts'umbal Gersón, sok ja' antiguo stat te Moisés. Te sts'umbal Jonatán ja' sacerdoteetik ta kajal kaj yu'un te danetik, ja' to ta yorail te tal ta chukel bael. Ay ta yolilik te lok'omba la spas Micaía ta spisil tel k'aal te ay ta Silo te nail pak' templo yu'un te Kajwaltike. Jueces capítulo 19. Levita winik sok ants yu'un. Te k'alal mayuk ajwalil ta Israel, ay jtul levita winik te k'ubul to nainem ta witstikil yu'un Efraín. Te levita winik la yik' yantsin jtul ants ay ta Belén ta sk'inal Judá. Te ants ilin ta stojol te levita, jich ba sjo'in stat ta Belén. Te k'alal ayix chaneb u sk'oel, te levita winik bajt ta sleel, ba slekutesbey yo'tan te yakuk sujtel sok. La yik' bael jtul ya'bat sok cheb burroetik. Te antse jun yo'tan la yik' ochel ta sna te state. Ja' nix jich te stat bin nax yo'tan ta stojol, la yalbey te ya xjoinotik yu'une. Te levita winik sok te ya'bate ainik oxebuk k'aal ta sna stat te antse, we'ik, ujch'ajik sok wayik tey a. Ta xchanebal k'aal sab jajchik te ya xbajtikix. Ja'uk me to te k'alal baelikix a, te stat te antse la yalbey te sni'ale: We'an, Manchuk me ch'in xejchanix ya awe' te bit'il ma to xbajte, swenta yu'un ay me awip a, xi'. Ta xchebalik pajal la snajk'an sbaik ta we'el ta ujch'ajel. Te stat te antse la sk'an te yakuk xkom xan. Te binuk nax yo'tan ya xk'ax jun xan ajk'ubal yu'un. Te levita winik manchuk me la stejk'an sbaix ta beel, laj to skom xan sba te bit'il bayal buelta wulilayot yu'un te sni'al mamale. Ta yo'ebal k'aal te levita winik sab jajch swenta yu'un ya xbajtix. Ja'uk me to te stat te antse la yalbey wokol ta yan buelta te ak'a we'uk te bit'il ma to xlok' baele, swenta yu'un ay me yip a. Jich we'ik xchebalik, yu'un ja' to mal k'aal te k'an bajtuke. Te levita winik la stejk'an sba jajchel yu'un ya xbajtix sok te yantse sok te yabate. Te sni'al mama la yalbey te malix te k'aale, ch'ayelix bael a. Te yakuk skom sba xan te binuk nax yo'tan ya xk'ax jun xan ajk'ubal yu'un tey a, swenta yu'un buen sab ak'a lok'ok bael ta yan k'aal. Ja'uk me to te levita winik ma la sk'anix te ya xk'ax xan ajk'ubal yu'un tey a. Bajt sok te yantse, te yabat sok te cheb burroetik te chapalik sok sillaetike. K'alal k'otik ta nopol lum Jebús, ja' te Jerusalén, jich albot yu'un te yabate: ¿Bi xaat yu'un teme tey ya xk'ax ajk'ubal ku'untik ta lum yu'un te jebuseoetik? xi'. Te levita winik la sjak': Ni jpamuk lum ma x-ochotik tey a teme ma ja'uk yu'un Israel. Benunkotik xan ja' to k'alal ta lum Gabaa. Ya me kiltik teme tey ya xk'ax ajk'ubal ku'untik ta lum Gabaa o teme ta lum Ramá, xi'. Jich ja' benik xan bael k'alal ch'ay bael te k'aal, k'otik ta Gabaa, ja' jpam lum yu'un te sts'umbal Benjamín. La yijkitayik jilel te be, ochik bael ta Gabaa swenta yu'un tey ya xk'ax ajk'ubal yu'unik a. Tey k'o snajk'an sbaik ta parque, melel mayuk mach'a ya x-ak'bot swayib yu'un. Ja'uk me to ajk'ubalix a te k'axtel jtul mamal te sujt'el ta ya'tel ta sk'al. Te mamal ay ta witstikil yu'un Efraín, ja' nax yu'un te talem ta nainel ta Gabaa. Melel te mach'atik nainemik ta lum ja'ik te mach'atik sts'umbal Benjamín. Te k'alal la yil te mamal te beome, la sjojk'obey: ¿Banti talemat sok banti ya xbaat? xi te mamale. Te levita winik la sjak': K'axel nax ayotik, talotik ta Belén ta sk'inal Judá, ya xbootik ta k'ubul witstikil yu'un Efraín, tey nainemon a. Xk'otukon ta Belén, yo'tik ya sujtonix bael ta jna. Ja'uk me to mayuk bay jtaoj li' to te mach'a ya yik'on ta wayel ta sna. Kich'ojtik ak sok we'elil yu'un te jburrotike, ay we'elil sok vino ku'un, ay nix yu'un te kinam sok te kabate, mayuk falta ya ka'iytik, xi'. Te mamal la sjak': Bin nax me ko'tan te talemate, jo'on ya jwentayin spisil te bitik ya xtuun awu'une. Ma xkak' te tey ya xk'ax ajk'ubal awu'un ta parque, xi'. Te mamale la yik' bael ta sna, te jbeometik la spok yakanik, we'ik sok ujch'ajik, sok te mamal la yak'bey swe'el te burroetike. K'alal bin nax yo'tanik a, ay winiketik amen yo'tanik te ayik ta lum, tal sjoytayik te nae, jajchik ta stijel te ti'naile, la yalbeyik te mamal ja' te yajwal na: Lok'esa tel te winik te awula'e, ya jk'an ya join jbajtik ta wayel sok, xiik. Te yajwal na la yalbey wokol: Ma xapasik jich, joytik, wokoluk a. Ma me xtal apasik te bila amen, melel te winike kula' ta jna. Ilawilik te kantsil nich'ane tek'tojom ach'ix, sok te ay yants te winike, ya jlok'esbeyex tel, chikan teme ya awuts'inike, ja' chikan bi ya sk'an awo'tan ya apasbeyik, pero ma me xawuts'inik te winike, la yut. Ja'uk me to ma la yich'beyik ta muk' sk'op te mamale, jich yu'un te levita winik la slok'es bael te yants ta calle. Te winiketik jelawik ta yalel, la yuts'inik sjunal ajk'ubal, ja' to k'alal sakub k'inal, jich la yijkitayik jilel. Yakix ta sakubel tel k'inal a, k'ot te ants ta sna te mamale, te banti ay te smamlale. Tey mero k'o lajuk ta ti'nail. K'alal jajch tel te smamlal, la sjam te ti' nail swenta yu'un ya xbajtix. Lajemix la sta te yan sta bay smarcoil te ti' naile, kajatik sk'ab ta marco. Jich la yal: Jajch'an, konik, la yut. Te antse ma la sjak'. Jich yu'un te sbak'etal la skajan bael ta sba te burro, jajch ta beel, bajt ta sna. K'alal k'ot la stsak tel cuchillo, la sbojbey sbak'etal te yantse, la jchayeb lok' yu'un a, la spuk bael ta spamal sk'inal Israel. Spisil te mach'atik la yilik la yalik: Ja' to k'alal lok' tel ta Egipto te jlumaltike, mayuk bay kilojtik jich bit'il to. Ak'a me jnop ka'iytik te bila ya jpastik yu'un, xiik. Jueces capítulo 20. Jajch slab yo'tanik israeletik yu'un mach'a laj ta Gabaa. Ta spisil te israeletik ta Dan k'alal ta Beerseba sok ta Galaad, la stsob sbaik ta Mispa ta stojol te Kajwaltik. Junax la yak' sbaik, jich k'otik te bit'il jtul nax winik. Spisil te jtsobwanejetik yu'un ta jujujchajp sts'umbal Israel, tey ayik a. Te lum yu'un Dios la stsob sbaik 10000 soldadoetik te ya xbeenik ta yakanik. Te mach'atik sts'umbal Benjamín la ya'iyik stojol te la stsob sbaikix ta Mispa te yantik israeletike. Te israeletik la sjojk'obeyik te levita winik bila yutik te mach'a laje. Te levita winik te smamlal te mach'a laje la yal: K'oon sok kants ta lum Gabaa te ay ta sk'inal sts'umbal Benjamín, te tey ya xk'ax ajk'ubal ku'un a. Ta ajk'ubal la stsob sbaik tel te winiketik yu'un te lume, la sjoytayik te na te banti ayon yu'un snopojik te ya smilonike, sok la yuts'inbonik te kantse, ja' to k'alal laj yu'unik. Jich yu'un la jtsakbey te sbak'etal, la jbojbey, la jpukbey bael ta spamal te jlumaltike, swenta yu'un spisil me Israel ya ya'iy stojol te bila mero k'ax amen k'ot ta pasele. Ta ora to ayix ta awentaik ja'ex jlumalex ta snopel sok ta snail te bila ya sk'an ya yich' pasele, xi'. Te jk'ajik ta ora ta spisilik jich k'oem te bit'il jtul nax winik la yak' sbaik, jich la yalik: Te jo'otik ma sujt'otik bael jtuluk ta nail pak'tik o ta jnajtik. Te bila ya sk'an ya jpastike, ja' te ya jpastik número ta snail te mach'atik ya xba yak'bey guerra te lum Gabaa. Ya me jlok'estik jtul ta 10 winiketik ta spisil ta xchajpal chajp jts'umbaltik, ja'ik me ya x-och ta swentaik sleel we'elil yu'un te soldadoetike. Te yantik ya me yak'beyik stoj te swinkilel Gabaa te bila amen la spasbey te jlumaltike, xiik. Spisil israeletik junax la yak' sbaik ta yak'beyel guerra te lume. Jich k'oem te bit'il jtul nax winik. La stikunik bael k'op ta spamal sk'inal te sts'umbal Benjamín te la yich' alel ta stojolik: ¿Bistuk te mulil la yich' pasel awu'unik? Ak'botik ta jk'abtik te winiketik te amen yo'tanik te ayik ta Gabaa, swenta yu'un ya jmiltik, jich me ya xlekub te jlumaltik te bit'il ya yich' lok'esel te mulile, xiik. Te sts'umbal Benjamín ma la yich'beyik ta muk' sk'op te yermanotake. Spisil te benjaminetik te ayik ta lumetik jajch stsob sbaik ta Gabaa, swenta yu'un ya xba yak'beyik guerra te yantik israeletike. Te soldadoetik ta lumetik yu'un Benjamín la xchajban sbaik 700,000. Ma ba la yich' ajtayel te 127 winiketik tsabil te ayik ta lum Gabaa. Ta spisil te 127e, k'exen k'abetik te mero ya yak'beyik jimoch'il sok ton, ta mero jlik tsotsil jolol ya stsakot yu'unik, mero ma xk'ax te sk'abike. Te yantik israeletik la stsob sbaik 100,000 te ya snaik guerra ta lek. Guerra ta stojol sts'umbal Benjamín. Te israeletik bajtik ta lum Betel, tey la sjojk'obeyik Dios swenta sna'el te mach'a neel ta xchajbal chajp sts'umbal Israel te ya xba yak'bey guerra te sts'umbal Benjamín. Te Kajwaltik la sjak' te ja' neel ya xbajt te sts'umbal Judá. Jich yu'un te soldado israeletik buen sab jajchik, ba spas campamentoik ta nopol lum Gabaa. lok'ik bael ta yak'beyel sbaik guerra sok te benjaminetik. La schol sbaik ta stojol lum Gabaa, jich bit'il ay ta pasel te guerrae. Ja'uk me to te benjaminetik lok'ik tel, ta jun a xk'aal la smilik 120,000 israeletik. Jich yu'un te israeletik bajtik ta Betel ta ok'el ta stojol Kajwaltik k'alal ta yijk'ubel k'inal. Tey la sjojk'oyik teme ya to xcha' sujtik ta guerra sok te yermanotak, ja' te sts'umbal Benjamín. Te Kajwaltik la yalbey te ak'a bajtukik xan ta guerra sok, jich la staik xan smuk'ul yo'tanik. Jich yu'un ta yan k'aal ochik ta guerra sok te benjaminetik, tey nix ta bay la spasik ta yan k'aal. Te benjaminetik cha'lok'ik tel ta Gabaa, la smilik xan 18,000 soldado israeletik. Jich yu'un ta spisil te soldadoetik yu'un Israel sok spisil te lume, cha'bajtik ta Betel ta ok'el ta stojol te Kajwaltike. Sjunal k'aal k'ax yu'unik, ma ba we'ik, sok la yak'beyik majtanil la xchik'beyik Kajwaltik, sok la smilik majt'anil swenta lamal o'tanil. Ja' yorail ay ta Betel a te skajonil trato yu'un Dios sok te sacerdote yu'un, ja' te Finees, te snich'an Eleazar, sok ja' smam te Aarón. Te israeletik la sjojk'obeyik te Kajwaltik: ¿Ya to bal xju' ya ka'beytik guerra te kermanotaktik sts'umbal Benjamín, o ja' bal lek jichuk jiluk te bit'il la stsalotike? Xiik. Te Kajwaltik la yal: Baan, ak'beyaik guerra, pajel ya kak'beyex ta ak'abik, xi'. Jich yu'un ay soldado israeletik la snak' sbaik ta sjoyobal te lum Gabaa. Te yantik ba sta sbaik sok ta guerra ta yoxebal buelta te benjaminetike. La schol sbaik ta stojol lum Gabaa jich bit'il ay ta pasel te guerra, jich bit'il la spasikix cheb buelta. Jich yu'un te mach'atik sts'umbal Benjamín lok'ik tel, la snutsik bael ta yak'beyel guerra te israeletike. Ay ju' yu'unik smilel, ay niwan 120 israeletik ta bebetik bael yu'un Betel sok ta Gabaa sok ta bay akiltik. La skuyik te yu'un yakalik ta anel bael yu'unik sok te ju'emix yu'unik ta sk'opik jich bit'il cheb buelta. Ja'uk me to te israeletik yak ta k'ubul jilel yu'unik yilel te lume swenta yu'un ya xnutsotik bael yu'un te skontroik ta bebetik. Te israeletik lok'ik tel ta ora te bay ayike, la schol sbaik ta guerra ta bay Baal Tamar. Ja' nix jich lok'ik tel te yantik israeletik te snak'oj sbaik ta akiltik ta sjoyobal te lum Gabaa. La yak'beyik guerra te lume. Ay 10,000 israeletik te mero lekik yu'un guerra te ba yak'beyik guerra te Gabaa. Jich xtoy te guerrae. Te benjaminetik ma ba la sna'ik stojol teme nopol ya xch'ayikixe. Te Kajwaltik la yak'bey israeletik te ya stsalik te benjaminetike. Ja' yorail a te israeletik la smilik 225 soldadoetik te sts'umbal Benjamín. Te benjaminetik la sna'ik stojol te ch'ayemikixe. Melel jich k'otix ta pasel. Te israeletik anik lok'el yilel ta guerra ta stojol te benjaminetik te nutsotik bael yu'une. Ja' ay ta yo'tanik te ya xju' yu'unik te winiketik snak'oj sbaik yu'un yak'el guerra te lum Gabaa. Te winiketik la yochintayik te Gabaa te mero ch'ayem yo'tanik a, sok la smilik ta puñal ta spisil te lume. Te mach'atik snak'oj sbaik ta yak'el guerra te lume xchapojik sok te yantik israeletik te ja' seña ya yilik te ochix ta sk'abik a te k'alal xtomet ya xlok' xch'ailel te lume. Te k'alal te israeletik te yakalikix ta anel yilele la yilik te ch'aile, sujtik bael ta yak'el guerra te soldado benjaminetike. Te benjaminetik ju' yu'unik smilel 220 israeletik. Ja' la yich'ik ta muk' a, la skuyik te tsalbilix yu'unik ta sk'opik, jich bit'il ta sbabial buelta guerra. Ja'uk me to jajch ta lok'el xch'ailel te lume. La yil sujtel te benjaminetik, la yilik te bit'il xpulpunax ta tilel k'ajk' sok te xch'ailel k'alal ta toyol. Te israeletik la sut sbaik bael ta ora. Te benjaminetik xiwik yu'un te ay bi muk' talix ta stojolike. Lok'ik bael ta anel ta stojol israeletik ta sbelal bael te jojchol takin k'inale, Ma ju'ix yu'unik te ya skoltay sbaik, melel te mach'atik lok'ik tel ta lum, la smakik ta be sok la smilik. Te benjaminetik la yich'ik joytayel yu'un te israeletike, ja'ik la snutsik sok la spech'ik bael ta tek'el ta Menúa k'alal ta Gabaa, ta stojol slok'ib k'aal. Jich lajik 18000 soldadoetik yu'un te sts'umbal Benjamín, te mach'atik kuxulik xan jilel, sujtik sok lok'ik bael ta anel ta stojol jojchol takin k'inal k'alal ta muk'ul ton Rimón. Ay 5000 la jilel ta bebetik. Te israeletik la snutsik xan bael, la smilik 20000 winiketik. Ta spisilik lajik 50000 te mero lekil soldadoetik sts'umbal Benjamín. Te yantik 30000 benjaminetik sujtik bael ta spatik sok anik bael ta stojol jojchol takin k'inal. Tey jilik chaneb u ta bay muk'ul ton Rimón. Te israeletik ora la yak'beyik guerra te yantik benjaminetik, laj ta puñal te jujujpam lume, la smilbeyik te xcham sbalamik sok spisil te bitik la staik ta be, sok la xchik'ik te lumetike. Jueces capítulo 21. Bit'il cha'jajchan sts'umbal Benjamín. Te israeletik yalojik ta jamal ta Mizpa te ma ba ya yak'beyik jtuluk yantsil nich'nabik te ya xnujbinik sok te benjaminetike. Ja'uk me to la stsob sbaik ta Betel ta stojol Dios, ja' to k'alal och ajk'ubal, la yok'tay sbaik, jich la yalik ta stojol: Kajwaltik, Dios yu'un Israel, ¿bistuk la awak'botik k'otuk ta pasel ta jtojoltik? ¿Bit'il ay a te ya xch'ay chajbuk te Israele? Xiik. Ta yan k'aal te israeletik jajchik ta sab, la spasbeyik jun skajtijib smajtan Kajwaltik, la yak'beyik chik'bil smajtan sok milbil majtanil ta swenta lamal o'tanil, la sjojk'obey sbaik: Ta jpisiltik, ¿mach'atik a te ma ba k'otik ta tsoblej ta Mizpa? Xiik. Yu'un yalojik ta jamal te ya yich' milel te mach'atik ma ba k'otik ta tsobleje. Te israeletik mero bayal ayik ta mel-o'tan yu'un te bi k'oem ta pasel ta stojol te yermanotak, ja' te benjaminetike. Jich la yalik: Yo'tik, lok'ix ta bulel jchajp sts'umbal Israel. ¿Bi ya sk'an ya jpastik swenta yu'un ya jle'beytik yinamik te benjaminetik te kuxulik to jilele? Te jo'otik kalojtik ta jamal ta stojol Kajwaltik te ma xju' kak'tik nujbinuk sok te kantsil nich'nabtike. ¿Ay bal israeletik te ma ba stejk'anej sba ta stojol Kajwaltik ta Mizpa? Xiik. La sna'ik te ja' ma ba bajtik nijtuluk ta tsoblej te lum Jabes yu'un Galaad. Melel te k'alal k'ax lista, mayuk mach'a la sjak' sbiil te talemik ta Jabes. Jich yu'un ta spisil te israeletik la stikunik bael 12000 lekil soldadoetik, la yich'ik bael mandal ta smilel ta puñal ta spisil te jabeseoetike, alaletik sok antsetik te nujbinemike. Te mach'atik ayik ta lum Jabes, ja' nax xtaotik bajk' ta jtul ach'ixetik te mayuk bay tabilik ta winike. La yik'ik tel ta campamento ta Silo te ay ta Canaán. Jich yu'un ta spisil la stikunik ta leel te benjaminetik te ayik ta sba muk'ul ton Rimón, la yalbeyik te lamalix k'inal yu'unik soke. Te benjaminetik talik, te israeletik ja' la yak'beyik yinamin te ach'ixetik te la yik'ik tel ta lum Jabes. Ja'uk me to mayuk yipal, ma batik ts'akajik spisil a te ach'ixetike. Te israeletik la sna'beyik yobolil sba te sts'umbal Benjamín, melel te Kajwaltik la yak' jojchajuk jilel yawil te jchajp sts'umbal Israel. Te mamaletik yu'un Israel la sjojk'obey sbaik: ¿Bit'il ya jle'beytik yinamik te yantik? Melel spisil lajik te yantsilel benjaminetike. Te benjaminetik ya sk'an te ay sts'umbal ta yolil te chajbalchajp sts'umbaltik ta swenta te mach'atik kuxajtik jilele. Jich me mayuk ya xch'ay chajbuk te Israele. Te jo'otike ma xju' ya kak'tik nujbinuk sok kantsil nich'nabtik. Melel jpisiltik jo'otik te israelotik kalojtik ta jamal te boloben me sk'oplal te mach'a ya yak'bey yinam te benjaminetike, xiik. Ja'uk me to Jujun ja'wil ay muk'ul k'in yu'un Kajwaltik ya xk'ax ta Silo, te ay ta stojol norte yu'un Betel, sok ta stojol slok'ik k'aal yu'un te be ya xjajch ta Betel, ya xbajt k'alal ta Siquem, sok ta stojol sur yu'un Lebona. Jich te mamaletik yu'un Israel la stikunbeyik bael k'op te benjaminetik. Baanik, nak'a abaik ta ts'usubiletik te nopol ayik ta Silo. P'ijanik me tey a, k'alal ya xlok' tel ta ajk'ot stsojpol tsojp te ach'ixetik, lok'anik me bael te bay anak'oj abaike, tsak kaik bael jujujtul, baanik ta k'inalik sok. Teme ya xtal sk'oponotik te sme' statik o yermanotak te ach'ixetike, ya me kalbeytik: Jo'otik ya kaltik wokol ta atojolik te ya apasbotik perdón, yu'un ma la jtabeytik yinamik ta spisilik a te k'alal ba kak'beytik guerra te lum Jabes. Te bit'il ma ja'uk la awak'beyik te ja'exe, jich mayuk amulik yu'un ya me kutik, xiik. Te benjaminetik la xch'uunik spasel te bila albotike, jich jujujtul la yelk'anik bael jtul ach'ix, sujtik bael ta sk'inalik. La xcha'pasik xan te slumalike tey ayinik a. Te yantik israeletik bajtik, jujujtul sujtik bael ta sk'inalik ta bay chajpalchajp te sts'umbalike. Ja' me te k'alal mayuk muk' ajwalil yu'unik ta Israel, jich yu'un jujujtul la spasik te bila sk'an yo'tanike.